Hey, hey! Whakwa vai a lea se mea e se whapea. Ia. Ia ile manatu o le a tala mea whaasolo le tato. Ia ua iloa foi, ia ua a mata foi o na mauatu le whetua le tamaloa. Pa ia o le tato Itumalo, ia se taimi o na o atu lea o le tato vaenga whaupwhai. Ia wapa ia mama malu le ne yaso. Ia ne ifsilingia po ai le malu malu atu lo. Ia o whaolatane, fiu, iona pa o. O le sui whaolioli, mai palauli o le whale wha. Ia lea ua palauli lua. O leo te vai atu e to atele ala o matou a ingai nei. E ai le tari tonunga o lea ua tātou wheloa i manga o le whetau soifua. Ua tātou wheloa i maunga o ao, ai le o maunga o liu lau mea. I le alofa o le tātou matai o le langi. O wao lea ua sau le vaana tiu, tau mai le vaana tau, au le fasili. O a mai le vaa na whaoa folau. E le tio a sa afi le whatu peseo e peru ma whapea mai. Lo wanga ngai whamanu ia i le ali. O mea uma wai to tonu ia te au. Whamanu atu i lona suafa pa ia. Ma fua i sea. A wau lea ua momoe matamatangi. O lea foi ua lao lao le vasa. A wau lea ua whawhisanga i se launga le nei tae au. Le susu o tama whaasau li langi. Ai le ngata i lea o le paia o le Itumalo i o na mawe sese. Ia whapea le afio atu o le taitai fono ma le vaenga whaupwhai. Na iai lea o le langona ma le taofi. Se taimi o na o lea o se tautalanga afiu i paia o le tatu Itumalo. Ai ai le langona o lea ua lala tama whaasau o langi. O lea tu atu le avanoa e lau sunga le taitai o le sauninga, ia aua se tātou whainga lotu. Su maia se e tui whaitotoa o le langi. Tātou whaano no manu, ia tō manu, aua le tātou wheloa inga le nei asu. Whapeo le langona, ia lau sunga le taitai o le sauninga, ia tu atu le avanoa, aua le tātou sauninga. Rea tātou te talo. Vi ia lau o fiolo mātou o tua i le nei vaenga o le aso. Sa mātou tu inatu i luma lau o fiole nei wha moe moe. Awa i mātou e fuafua ma whata oto po ka lamer tangata. A olo i lau o fiole whalangolongo mana o mātou tangata e te whata uruina mea uma. Folau mai le atua o le vaenga whaupwhai ai maisore nei tū mālo. Se o mātou nuti mea whaatasi. Fe sanga inga le atua e fe mala malama i ai. A wale wha moe moe lo lupe o se o mātou tu atu nu nei lo mātou atua. A wai mai lo nganga pa ia lo tolotoi le mea nei. E mau ai la ngona ma manatu. A wau o e lava o le atua e te wha atoa. E te wha oa e te wha tamau ai nga manatu o mātou tangata. I ti ute ma whaiva ese ese. A wai mai lau fiolo na amataina se i oro na whauina. Foi mātu i lau fiolo lava vi inga Yesu. Amene, amene. O sina upo mai rea fionga rea tua.
Awa le tātou mafutanga ma le fisanga inga le nei tae au ringa lua. Maua mai le e soto lona mata upu e sifuru ma le lua a suma le fitu. Fai tauina le fai upu e valu. Se i o le fai upu e suma le tolu whaafonga maia o le au fai tauina. Ona o mai ai leo a mareka e tau ma isawa elu i e fiti. Na fai ane leo Mose ia Yosua. Ina filifili ia mo i tātou tangata. Tō teo e tau ma amareka. O a tae ao te tua i le tumutumu o le maunga, ma le to'o o le atua i lo lima. O a whaifoi i o sua whapeo na whaiane o Mose i a te ia e tau ma amareka. O a e foi o Mose, o a rona mahuro i le tumutumu o le maunga. A si i lunga le Mose lona lima, o na malo atu ai lea o Israelu. A tu foi Lalo lona lima, o na malo mai leo a Amaleka. Sa mamafa lima o Mose, o na la ave lea o maa, matu i ai luma, Lalo mati ai Mose, au arona mauro, ua la ta ofi, i lunga lima o Mose. Ma le tasi tu. Wala foi Amaleka i ona tangata e Yosua i lana pelu. Tauina ia whamanuia tere mai rea tua e lana na fionga fola i le neiva enga o le aso. O te whaautuina se launga i le neia o uli e whaupuina whapea. O le manu malo e maua mai le whaatonga i le atua. O le manu malo e maua mai i le tatalo i le atua. O le manu malo e maua mai i le tangata e tū mawaai i le atua. E mawhai ona tātou manu malo le soifuanga nei. So se vaenga lava. Ai lo vaenga o lo taratala mai e le afionga pa ia le atua. O le nuu o le atua. Sai ai to tonu, ma fo mai to tonu ai kupito. O le mana onga fo i o le atua, ave ese mailo na nuu langa ua nofo polonga. Ave ese mailo na nuu mai lalo purenga o isi nuu. Se i tutu lato i o lato wa ao. Ma ta pena i lato, lo lato, pulenga tutotasi. E le tau whesiringia tātou tū malo sa o atu tei whono e maisere vaenga whaupwhai. O le tūlanga na sa iai so tātou atunu o Samoa. Sa iai Lalo inisi o Purenga. Sa iai Lalo inisi o atunu. Ai o le fina ngalo le atua sa tu itui matau mumusu ia ungata maa o toa o le atunu ure nei. Sa iai le toto masaa na malingi le toto. To e sea soifua i le olanga le nei. O nai sea, ma mao le sila pe o na iai le tātou i vai tau a tātou o ma iai. Wai le toi whaalongo i ses. A ua pule lava e tangata Samoa lona atunu. A pe nare mana onga o le atua Samoa moli i le tangata o Mose sau ina toi fo i ave ese mailo nu. Purenga sau wā. Ai kupito. A ngai mai le nu e lei ave esea le tō sa tu lava Mose ma fai ai va venga ma tautia i le fōlaunga lona nu. Na rato sopo ia mai le sami ula. E o mai fo ila i na ua a ngai atu le fai ngā malanga ma o i vao e fiti. O vao e fiti o se mapusanga po se malo longa e tō manga i ai le fōlaunga. Pe tai ane ina ua iloe Amaleka ua no fo ia i sawa elu e fiti. Lea e mafua ai le tala lea na oso fai ai e Amaleka i le nu o le atua. Fai un fape atu le tae o ringa lua. Laua fionga le tai fono man mamalu o le vaenga wha upwhai le whatua tua i le atua o tas.
So se mea lava e folau i aile tangata whaatua i le atua. Aua ne ngalo. E iai lava tau o le folaunga. E iai lava vaenga e fita i tunga i ai folaunga. Ma iai fo i tofo tofonga i tofo ai le folaunga. Wa iai le manato o Mose, wa iai le manato o Israelu. Wa o ese mai lalo pulenga. Wa sopo ia le sami ula. Peitai ane. Ele onge le tangata whaatua i lu i tau mai le atua. A wao i. E ilo ai wa venga o le atua. O ia o le atua whai wa venga. Am le stato patipate via le atua i lana upu le nei. Vaenga mua. O le ngaluenga Yosua. O le ngaluenga Yosua. Sa whaatino rona usi tai a Mose. Pai mai le whaatonunga a Mose i a Yosua. Fili ni tangata mo i tātou e o e tau ma Amerika. E ui lava na iloa i Yosua o se ngaluenga fita o se ngaluenga whaingata. O le taua a taranoa le taua. O le ola ma le oti. E le avea le whaingata, e le avea ma mawhatu. O le tūlanga ma le ngaluenga wa momori atu e Mose i a Yosua. Na iai lava le anganga o le usi tai i a Yosua. Te lo o le teleo o vaenga e manunu o le to au i ainga. Manunu o le to au i tono nuu mafio anga. Tonu foi o whainga malo o le lefi fa longo ma lefi usta. O le tala se tasi tangata poto fa pea. O le usi usta e fa nau na o le tangata e loto fa mo Lalo. E le mawhainga fia usi tai se tangata e fa mo lunga. E le mawhaiona fa nau mai se usi tai se tangata e tu mai lunga. O lo lea ta ofi e tusa ma le fionga le atua mo i tātou le nei auri. I o tātou langona le langona lea pe ona iai Yosua. E uina whaingata. Ai sa lolo lona langona e alu e whaatino le whaatonunga le tangata o le atua. E iai a niso vaenga le fionga le atua te mana o e whape atu i le nei auri. E iai le tangata na wha moe i ai le atua. E ngā le fia usi tai i le atua. Te ronga ko si la fia. Tangata o saulo sa avea matupu. Pai mai le nu o le atua. Ina o ese mai ma o mai e pūlea lava i la tou. Whaatasi ma va venga ma whaatasi mai o le atua le whaulaunga Israelu. Le atua mga o miese ma ko kupu. Le whai le kupu o sa amoni o isi e tunu uia po isi malo ia ai mana o mia so mato tupu mai le atua le afai le meu to fina ngalo ia ai se vaenga tu so atua i le upo le atua le nei vaenga le aso na to fia e le atua le tangata o saulo e ve matupu pe taiane o le fawa wina o lona au nanga ma le ngaluenga i tonu le nu o le atua sa le to fia fa longo i le na to fia o ia te manatu fo i o se tua Lalo lea ale nei tu malo i lau fionga te fono. Fionga le fonga fetalai ma malu o sui fa oriori. A to tofi ta tau e le atua. Aua ne ngalo. Fa tonunga mai le atua. Mai fa tonu fo lau lava tangata e to tofi e le atua. Ma fa olo aina e le atua le tamau ainga. O le to fa ma le uta mamao. O le tamau ainga na e a mai e le atua i o tātou tangata. A te whape atu fo i le nei vaenga le aso. E re popole le atua i o tātou tūlanga pe a o ngā le fia whaalongo tangata i le atua. E le i manu e le i popole le atua i le ngofo ali i le ngofo ai tangata o saulo. E le i popole le atua o se urua i tupo i Israelu. Ngā leo toi fia wa ai le atua. O ngai se a. E sili i le atua le tangata e whaalongo i lana fionga. Nā i lo
nisi lava vaenga. Fai mai le tangata o Saulo. O manu pepeti e fai ere taulanga i le atua. Ma ngaia. A te whapea atu fo i le nei vaenga o le audi. E iai mea ma ngaia. A ele o fina ngalo i ele atua. E iai mea le lei. A ia tusa mari fina ngalo o le atua. O leo wa sau ma mea le lei. Ilo le tala le atua na fai a Saulo. E siri li whaalongo lo le taulanga. E siri aku lo uska ima e whaalongo le mengo whaka alo e whaka ma ia mareka. Ngai lo le menga ki ka ori ori ma le taulanga. Toi whetala ia le atua e sili le usi tai lo le nga o le mamo e po. Whaamalamanga na le fionga le atua le tangata e whaalongo ma usi tai la na fionga. Taua fionga le tai fono ma malu o le sui ma malu o le tātou vaenga whaupwhai. A tō tofi e le atua le whainga pālota lo lupe nei. A tō lai mai le nofoa. O le nofoa ua tuu oe e le atua e te tautua. Ai awa nei ngalo. Fe sili i le atua, matau i le atua, o le tamau a inga e mai le atua. A visi tātou patpate e le atua. Sa whaatino lava i o sua re anganga reo susita. Marenga wai. I rei aru ese ma whaatou nunga na whai atu oi le tangata o mose i a te ia. Na whai ma le anganga o le loto wha mau lalo e tali ai. Whaatou nunga mai le atua. Paenga muri muri o le nei la unga. O le ngā luenga mose. Wa umanga whaatonu e mose Yosua. Whai la unga luenga. E whai fo i la unga luenga. E le i whatonua e mose Yosua, whai lau ngā luenga, a ualu o te malolo. Whai mai le atu a mose, whai lau ngā luenga, a e o ke usu ka e au de tumu maunga. E si o au i le atua, i a ola le taua. Whape atu le, tai au le nei po le, tai au ringa lua. A ngā kaunga o mose le ise ngā luenga, a ngā kaunga o Yosua le ise ngā luenga mose. E whaia inga le taua. A ngā kakalo fo i mose e le eise whaatinonga. E le eise manu malo. A ngā whaai po ipo ngā luenga mose ma Yosua. Tau e Yosua le taua. A e si limo mose. Ma fuona whanau le manu malo. Pe o le tātou au tū le tai au nei. O le manu malo e whanau mai di whaatonga i le atua. Tātou ainga le whātua tua, na o whionga te whono ma malu ole, sui whaori ori ma, sui tau wāra tātou vaenga. Tā pena lo tō sā. Whai ngā whiwhiringa nei vai aso lo i luma. Lau leo lo sa sao mai. Ai mai se o au na o whengainga o lo ngā lulue i tono se o tātou atunu. Nā whai ar whiwhiringa. Aore a matou oi tumutumu maunga matou te talo. Ia toa file musa moa. O le manu malo na masina le nei. A tau manu malo, a le manu malo sirion mana o ile atua. O le toa file mu o Samoa. Ia maua le whearwhaninga. Ia maua le whetausiai. Ma ia maua pea le oe ai. O Samoa mo le atua mo Samoa. Ai siri ai. O le nei atu nuu. E mapue ma mawadunga. So se atu nuu lo na whaavae. Whai mai e whaavae Samoa i le atua. E whanau mai le manu malo. I le whaatonga i le atua. O le amatou o matou te talo, matou ina atu le whaamoe moe o si o tātou atu nuu. Ia lango manuina mea uma. I le anga le lei mai o le atua mo i tātou. Tau ne anga leile atua ma whala utele lana fionga i fina ngalo maloto. Ia ile anga le leo le atua. Musuia ma wha manatu ero na nganga pa ia i o tau fina ngalo mo tātou loto lana fionga o mai. Ia e mawha tō tonga i lo tō sā. Malala o aere liu o lo tō sā. Au wale wha moe moe lo rupeni. Te wara o tumare whalo alo ia. Matou au whai pese. Ia mo si tātou pese.
I le nei vaenga o le tai au ringa lua. Tātou vivi I le atua, pese o tāpenaina. Tātou tausanga na maoria le sunga le whawhengai ngai aso I ti I nei vaenga o le aso. Tātou talo. Le atua sisili e se le mātou tamā e whaavau. Le atua la ua fio le alofa ma le alofa mutimuti wale umalava la ua fio. O la ua fio na fuafua ina o mea umalava. A o la ua fio foi e pule awao I mea na e whaia. E ala ilo mata I sau malau sisili e se.
Le nei vaenga le aso le atua o mātou. Mo le mawina lau pule lea. Lau pule alofa ma lau pule whaasafua. I le ola ma le malosi. Aia le nei aso o atofa. Le wha moe moe o tau nuu o le la au o soifua o awa nou e ta pena ina mai saunia. O le ala lea la mātou lau lua whesila whai ai le nei tai au. Mātou wheiloa iai po e manu e lo po e mala. Le wheiloa inga o lau Itumalo, ma le vaenga whaupu whai le fast party. Ai ale tāpua inga mau, ma le nofo te talo ai o Samoa i atunu nei ma atunu e mamau. Au lātou mōli mawina le nei wha moe moe i lunga i au penga ta whailangi. Whawhetai tele. Whawhetai awa noa mātou te whaasoa i lau tamau a inga le atua. Ina ia mati ma fatu ai. Sa ili ai fi ngota i langona ma finangalo. Wao la e lava ia i tāpena penanga ma sauni uninga. Le whai ngā whiliwhilinga o Samoa o lo lumana i nei. Le atua o mātou wha moe moenga. Ma o mātou tau ma whainga o se foe lava e whae e le tau. Pe a le awai la ua fiu. Wa mātou te tali tonu ma le wha atua o le fili e le moe mana au. Le mātui ma le maangau le maa wha alave a au. E wha asalave i ma tau ma whai e le peti le soifua tau ma whai o lau whanau wha atua. Pei tai le atua e langona a lo mātua nganga whanga e tia o lo moli mawina pēa le wha maoni o lau alofa. Le alofa o la ua whiu e tū i le noa i le eise tua oi, e le eise tapu, e le eise me ngata ai. Whaafetai tele le atua. Whaafetai au awhionga pa ia. Whaamala malama ma tō mtau ina ai ma tō i ala e whaatonton folau ai le soifua whaatua o lau whanau. Whaafetai le nganga o la ua whiu la mātou malosi lilo lea i taimi e langona ai le vai. Sili le mātou whaafetai ono Yesu ma le whaalotanga. Tu mau i la ua whiu le vi inga nei se i le whaavau lava. Pangalo mātou wola tau mawhai le ola ina o lau whinangalo le atua. E tau tino i le ama sesi o mātou e atoa. E iai o mātou vai inga, iai o mātou whaale tonu o mātou o se whanau wangasala. E alofa mai whaamangalo mai lo mātou wola le atua. Tofi matiute wa e amana iai na ai so mātou whaatau waa mātou te tau tino. E iai taimi le whaamaoni ai. E ai taimi whaatutu ngata ai, e whaatutu lima la mātou au nanga i la ua whiu. Ia le atua whaamangalo lo mātou wola. Whaamangalo lo mātou le whaalongolongo ma le whaalangolango i la ua whiu. Whaatalinga tuli lo mātou whaalongo i le musumusunga fo i o la wanganga. O mātou whaamoe fo i lo mātou poto ma lo mātou i loa o whaatua na i lava la ua whiu i nisi o taimi. Le atua lo mātou ta maa. Whaamangalo i mātou pe a whai o le ola ina le whaavai o le atunu e whaavai le atua Samoa. Ma ua le atangia fofonga alofa o la ua whiu i lo mātou whaatinunga. Toto lo alpelo Yesu ia mangalo ai o mātou whaale tonu fuli tua ma le leanga. Lo atu i la ua whiu i le salamu ma le whaamaoni. Tau tino lo mātou wala fia whai manuia le atua. Whamanuia le maaftanga le nei tai au. Whamanuia i lau auna i le taitai whono. Ia ma le mamalu o sui tau wā. O Itumalo e fia whaoliori. I lātou tāpena penanga le atua. Ia whaala ai awina i lātou. Ma le tumu mai lau fio. Maua le malosi. Tino ma whau sili la le nganga. Wā le wha moe o lo manei. Anga le leifoi le atua i se mātou Itumalo. Le tāpua inga ma le punou tatalo Samoa. Hau whenga iai lau wātunu ma filifilinga. O tai o Samoa. E tofi mai e lau fio. Tai e moni le alofa. Mātatau
ma ia I loa le ami o tonu la ua fio yo mātou whaatinunga. So soani mai la ua fio taunu manga o le nei aso ma le whaamui moe, tātou ma la ua fio e manuia o mai o mātou whi au mga luenga. Lea tua le nei foi vai tau, mana tua pēa le whaamai o peona wa. Iai se o mātou wātu nu, a whaina ai le soifua ma le ola alo ma whanau, mātou te talo whaamaise ma whaamawhana whana la ua fio, ono le malanga le maliu ma le oti. I si foi o alo ma whanau, whia ngai ai ma tau tonga tu ngai, mau tangase ngase. Whaamalolo ina I la ua fio le mana o la ua fio e ala I ali ma tamaita I fumai. Mātou talo le atua, le upu folofola le nei aso ia, tō mtau ina I pēa lo mātou tangata, ma whaatontonu folau ai lo mātou malanga o na o la ua fio, e manuia ai fe au mga aluenga. O nisi nei o mātou talo. Whaatasi ai matatalo o mātou loto o foi nātu, whaia pēa lo lava finangalo. Ona lo swafa malu Yesu ke riso mātou wole mawalau atu ai. Amen. Talo whamanuia. I e lungo le nei whaapotopotonga umalava. O manuia malo alofa tu noa lo mātou ori o Yesu ke riso. Le mawhtanga whaiwhai pēa wāwala lata malo lava nganga pa ia. Ne I o le whaavavau e whaavau lava. Ra langa whaatasi le whanau o le atua. Amene ma amene. To ave stato patipati e via le atua le nefiafi. Ono Yesu. Amen. Ja, mes pat. E le manatu o lea ua uma na whaalele le manulangi. Malulu le salefu e le sunga le whawhiangainga. O na iai leo le langona ia ua atoa tino le tama. Whawhtai lau sunga le whawhiangainga mo le maanga paia. Ia lea ua whaafafonga le tātou Itumalo. Whapea le paia le vaenga whaupwhai. Whai mai o Samoa Iaso ia. Sa whaonga maa ma laula au e whaitau waifu e numera. Whai mai a whaitau le tasi a ngai le iwa. O na whaitau le maa. Ai a su e se lau e wha a toa ai le numera. O na su e mai lea I le laula au. Manatu wa whaapena le so e lau sunga le taitai o le sauninga. Sa malanga mai le taitai ma le vaenga whaupwhai. Sa tau su e a se lau e wha ato ai le se lau. Au lea ua whaafafonga le taitai ma le paia o le vaenga whaupwhai. I le manawa paia I le nei vaenga o le aso. Lea la ua atoa le numera. Lea ua maua le tasi lea e wha atoa ai le se lau. O na whaapea lea ua atoa tino le tama. Wa atoa le tapenanga le vaenga whaupwhai o le whaatuatua I le sutua sa moa ua tasi. A wā le tapenanga mo le sailinga māloa le tātou atunu. Na whaapea lea se langona, whaafetai tapena, whaafetai talo. E le ai a se mea le lalo langi le nei e tau iai le tau ngā luenga. Wa vanga nā lava le atua o loo soifua e tō manu a wā le whawhenga iai to tono le tātou Itumalo whapea paenga ma lalafanga. E le ai fo se upu e whamatala ai le loto fia ma le anganga whawhetai o le taitai fono ma le vaenga whaupwhai. Ona ua sasa le uto le whai mea, a wā manavanga whale anganga, ua malolosi ai lo tātou vaenga whaupwhai. Ia ona whaapea lea o se langona,
alofangia ele li le tau whaafale le malua I paenga ma la alfanga. Awa le ngaluenga fita. Le whaano no manu. Awa manuia o la alfanga mai Itumalo. Ua tau awe le sunga taitai ma le vaenga whaopwhai se mea alofa whatau waa. Ia awa le tātou whisanga inga I le nei vaenga le asu. Lau sunga le taitai o sauninga. Ia lima se lau tāla lea o se mea alofa whatau waa a le vaenga whaopwhai ma le sunga le taitai. Sunga le whawhengainga. Ia le sa saunia o le tātou tatalo. Ia o le mea alofa lea. Tōru se lau tāla. Ia o lesi o tātou whawhengainga tau le langi. Ia o lau te utusi lea tōru se lau tāla. Whaasolo atu lava I pa ia o le tātou au whainga luenga. Ia lesi whawhengainga tōru se lau tāla. Lesi o tātou whawhengainga. Ia whapena tōru se lau tāla. Ia e anga tonu a manu o le fisiri. Pa ia o le tātou Itumalo. Ia pe iese tama whaasau le langi o sumai. Ia nei te ua le mau atu. Ia. Ia whaaftai. Ia le ua iei lesi whawhengainga. Ia whaaftai le langolango se lau mua. Ia ua maau le sunga ia Mulipola ana rosa molio ia o le sui whaolioli o palauli numero tasi mo lau sunga ia Reverend sui ti pupi e whakasa ia tōru se lau tāla. Ia ua mamau foi le awhionga ia Mulipola ana rosa ale molio ia mo le ti akono katoliko ia tōru se lau tāla. Ia me alofa mai le awhionga ia au apau tuila epa Mulipola sui whongwhetalai ai merika ko mai. Me alofa mo Reverend Suki Pupi sui ti pupi tōru se lau tāla. E ai le manatu o lea ua maea o na momoli mea I whale tui e peia upo e whai le maota o tui ana. A o lea foi ua mata no nofo le paia o le tātou Itumalo. E ai le manatu ia o Samoa ua uman tofi. O Samoa o le ia e vivia. E le aia se tautai e whaangota sa ngole pa ia mamamat. E ai le langona. A vea ia le o fiu. E whai mawawhaunga o re vaenga whaupwhai. E whasoso atu ai ma watu se whamatalanga. Manatu a pa ia ala whaalava nei. E a fiu ai tango ma le la inga. Alala tai tane o le tū sa musu ma whale atua. Lea ua tātou poto ai le nei vaenga le aso. Ua paia wharsa e whio ai whaaliu msoata. Le whasisina ma inga e lua. Alala tai whale atua. Ua paia loto pue e a whio ai tui tonga mātoe. A whio ai le tui atua mari. Alala tai sa le au mua. Ua paia sa le au mua. E a whio ai sa whetalai. Le toa lima ma valasi. Le usonga mangala el malai.
whapea le mamalu sale au mua. Ua paia lalo vi. E a fio ai le tui atua wha nofo nofo. Ala tai le ifi ma tautolo i tua. Le nofo a luma ma le nofo a pule ma sale au mua. Ua paia utu whala falafa. Po utu whala lafa. A fio o sao papa. Ma le ala le malai. Hoi fopo ma le matua. Alala sale au mua. A fio ana papa. Ya toa mayalta ya au poli. A fio tu ya tua mta afa. Ma le matua ma le alsoli mta mapa. Ma alo tutusa mta afa. Alala tai le au aluma. O fono ti masale au mua. Wa a fio le malai. E fio ai tu waiwi mauso ali. Wa lai ma le tauso ma le maupu. Ala tai le faleua masale au mua. Pa ia fata oto ia o le tato Itumalo. O lea wao ma poto le nei afiafi. Na iai leo le manatu. Ia ua fiata mamao a fiu le nei afiafi. Ai manatu. E tasi ale to o lea to te fia whaafafonga iai. Ai, o le avatu le avanoa le nei pa ia o le tato Itumalo. A wā se ava whātari. O se ava tali luma whale. A wā o lea ua whaafisanga i singa ula. Ia a mai a, ia una whaasolo lea o le tato por kalama le nei aso. Ia, pa ia o le tato Itumalo. Wafa, ele se curi wa vale. Ya. Na falta. Le kari konga o pai. Le awa e ifaka pa ia ma walunga. Ole kai fongo. Ia masui fa o ka ko vaenga fa fai o fa kua ile kua sa mo kas. Ma ko fa pelea. Na se mingu ke a se kasi. Ile ma fai lo wakamai po lo vai. O nga ku loa lo sa. Kembang o que vai lo kumaro ba ko fa pelea se yo kam fai ai se sa ili se ngafa le fale a mau se kas o ia ngala molia se upu fa fe lo ai ele se launga ya le ka ko kumaro e ka ko nga o pai o aso ange o aso fale upolu yoi a vai aku le kaimi le vai ai ya walaka mai fe ku ka maroa ma ko fa pelea la fo mai al ko fa ku kuanga ya ke o ke vai bave yo o ke vai mama ka wanga momoli ka ko upu fa fe lo ai ya war ka ko fe lo ai ai mal ka ko vai nga fa fai ya pele se ma ko kala me ngang fa lo al ya kalenga ilo alpa ia o vaenga fau fai. Kai ko manga kulu ka ko kumalo. kai O pele skala ilo. Wa lo fa. Wa api foi leuri o vela fala. kai La ka puai lo kumalo. kai ilo Alo yo fai wa manga ia. Sanga yange ayo le kai. Kum ela u fa ko kanga. O le mako paso soa kule malanga kumu valo. moli le ngang pa kai ilo fai la wala fonga ka moli a sala mua ya kalenga kai yao ye Ba ko fa perea. Ola mori aku le ava. O le fare ulu masara mua ma le fare rua. La ngai fa ka le wa fior kama kai ma maru o le vaenga fa fai. A war fa la nga mai a Samoa.
Pakai. Kala lea malenganga whaaloalo manguia ar whaukaka. Pakai kaiao. Kipe ia wai aku wai. Wai pole pole. Hau ke loa ia se kaimi anga ngo aku le de vaenga nga. Ya so ia langa walu las. Ja. Ole. Ya fia ngai sai kwa. Tirai fali wila malong sauka. Fia fastinga mai ngai lua mal malu fale akua. Fankale empapa au. Songa le kai mal malu ole. Ole vanga fa fai. Fa pai le fam kalanga au mua. Pai. Alo yo fai wa mangai. Nga le wa lolo fingalo ka ko kumalo malo nga fa lalo. Okay. Ya, fiu. E kari kongunga pai la le ko iku se mako fam kalanga. Ya, lau vanga fe kalai. O lea wa e ko maku pala le au fainga luenga. Malo fa kai fai fo ya fa longa malo fa kai lo silsila ile kuwa mananga luenga. E yai le mako kari kongunga. O lele aua paenga lau lele i le kako kai ao ma le aso ngai whaku maki. Ia, mapuange la ia le sasanga e kofu whiringal sa whainga. Ma o lele wa e whangausu whaiva le kaukai. O ifo aku foi le kuasivi whaiva le mangsinga. Sa kofu le kai sua ma le kai loko. O le au le koe mamanguinga whakiki o kula koa le kai o kula fasa. Wa lele wa mamang whawhiki kuianga. Sau tuia lele foi le mangu le kangaloa wa lele wa pepe le kau mangula. Ai a whai a siri alo fi le maa. Nga iai leo le kari kongunga o pai. O le a kari malo le a fioanga. Ma kou whaperea. La a bea ia lo leo vai. E whai mafufonga kau mori le whale lua ngei. Ya mai de malanga papa. Ai le nga kai leo le kako iku malo. Fiu. Ya, lau vanga. O le ao nge yo akua o kako mafukai. O le fio lava leo le ainga e wha. Su mai kako ko. O Lalo ngā fuafua. O le ao akua, o le uso akua, o le iwa akua. Ma akua whainga. Ai ale mamaru ya ke oe lufi. Pa kulau foi la whainga luenga kofi o le akua. Kama whaasau o le afioanga. Ya mai de malanga papa whapea kango mainga. O le paia lava le ai pai kele. E fio ai kango le foe o le kasi o akua ma le paia yainga. Wa mamaru foi farpule mala falava. E lala ka iai ko far mkua moa man ngofo vaenga ya samus. O le kange o le iku ma le li o le iku ya la ua mkua. Ya kafua mafuakanga msala umua ma le mamaru fa akua. Wa paia foi ya maile mananga papa. Lala ka iai kama inga manengof. Tio kawili ma le usori. Kama pa malo kusa le makaaf. Ma upu ya ke oele a waluma o fonki kup. O pa ia whaka o ngal kako a fiafi. A fiu. O mangu i kaimi. Lo whaku walu laso. Nga mako whapea rea. A fio maia. Kala maia au. Madiu mai. Lau a fionga kai fongo. Ele nga kai lea. Sui kai fongo. Ele nga kai lea fa pe foi al fongo fikalai mal sui fongo fikalai. Fai la kusi. Ya fa per ke or. Kako vaenga fa fai. Ele nga kai lea. Ole mamalu mal paia. Kako sui fa riori. Fa pen kapeng penga ku mol kako fa moi. Mako fa pe lea. E yai se kaimi. Ko yo ok se mako kala. Ai wa mako
Whape aku kako kumalo I koko uli mo koko singa. Ya ke o kou whare Upolu. Ya, waka se aba. Ya war wha moe moe nge yaso man nge ya whiawhi. Ya, whawkai o lewa wa maeanga. O mai awal kako I kumalo. Kai. Papea wianga kapa aku kaku pai wala mamaku ko ki fai kaku awaya mas kaku kupi fai kalia mfaso so ya fiu mako ke asu aku malu ipuenga il kaku ai ngai faku ku ai ku Samoa ya kaku le alo ava e masang ia Samoa mali la wa ia kar kongunga o pai mal fale luar ngai mari kumalo wa lofa ya faftai wa uki le kaimi kau mo mau fo mako fa pele la ke aku de ava ku ngase le fai ma ava oso o fai ngamalanga kala masinge ai o fe sa ko ku vai ai ya malo nganga ku mu di faruar faftai ai mo wa Ava o leo o so sai kumu pa ia sa sanga ka le kai au maleaso Upolu kungu fai mai a lalase kupua kiki kongoa Samoa le malama kali fa kulo pa ia mamalai me kupua mau ka wave pe ai ke ku pe ai ke ngofo fa kulo I kupua mamalai ka wave kulo lo nga fofu malie me vai ko la maunga mamalai me vai kulo kumua la sia la o fo kangu ya inga le kai kulo faleu mau kuangiangi sungu ya le kala le fora ulo va kulo lele puleo salafai kulo fu faku vai kuku fingao makia ku au falkoi me vai loa kulo puleo mo salafai sarululu le makangi mai folau ya ngapunga ku ko ai kangu le mo kusa kulau malayo le kokoa avaloi malakele malayo kofinga malo ku mau fa kulenga malayo le kalu malayo le fa ku ngakangi le false fulu male mo kusa ka fa inga moe pale pau maleifi fale o mavenga kulau ku kuila mu ole fesili o fea le o kiki kongo ai makapu vai kas ale aua poko mole fukias foi kasi ile ala falava aua le o poko ai le pai ole kumalo mai lava I po le ama faleulu loko I pue anga papa mukia kele mau ku fala lafa le aua poko mole fukias foi kasi le ala falava ngai Paia waia kuya kua fangofo ko fala makua ya kafua mainga fia mayangi le makafo le kama inga wasa le balasi kausi vakele malu ya sale mua o fia o sau ai sea yanga ele o kama fea lo fangi le uso wa fa yaku e uso musu e mawaisa musu makoa e mawaisa kikoa mavea e mawaiki e vea sala inga ufa yaku e uso fea lo fangi kamba aya ufa yaku foi wo ma yelele o le mangu malo awa o le nga papai ai la au le kaua kunga mafaka ngakulia ai konga makala I fei ke ai le polonga o Samoa au o Saloko le ai loko pue mo kekele na malai fala
Lea ngalalangi ai upo le pese fai mai. Maka me, ka le konga, ka ia pe, ka le Samoa, ka ia se. Maka me, ka le konga, ka ia pe, ka le Samoa, ka ia se. O ala o le maele o le mangu malo. Lea nga kulia ai konga ma Samoa. Nga se yo ele kula kala fai mai le kuikonga. Ua malo ya koa, ua malo kau. O le au walu au kele ko sau. Pe au ko sau. O kele ko sau se au uli kau au ke sau le au uli folau. Faki mangalo ia la, le ava ngai sa le murianga. Ai se yo velo kongo le kau le kolonga le ngusinga. Ai fa lo alo, a wai fa nga ka le fa lo alo ma ulunga le ava si le uluma. Fua fa lo alo ma fua ma lo fua vele velenga. Ava ipu. Ava ele so ngo suki, ava ele so ngo kala. Ava e fa fiki ya wala u fa lo alo ma la u fa kamali. Ava e ke u fale, wala u fa kupu ma la u kali luma fale. Fia kele i fea nga fa le ava. A ole upu mongi ya, ole ulua i ava nga i sale mua. Fa mai ole la fiko le kui mangua nga mai makama o le ifi makau kola i kua. Lea iai lo ukau langi. E sa nga au mua leisi. E a au whakasi kama sa le au mua. Ia sila lofi sila lea. Sila nga kongu mai. Lau fionga le keke fongo. E mai se ole. Ma e nga whai whakukua i le kua sa mou kasi. Se iau wha mangusinga le ako sila wale wha lolo maurunga lea. 5 lupe singa. 5 lakasi. 2 se fulu ava kungase a ao le malai. Palava makukoe le ufasoa le a whai el pule fiu. Ka kau wale wha alo ye au ye wha alo. O le ava le ipu a wai ale. Sunga kai o saunginga. Ava leo ipo a wale sunga le whengenga e whakasa. Ava leo ipo a wale si sunga le whawhengenga. Ava leo ipo le si whawhengenga. Wakofu. Ava leo ipo le si whawhengainga. Ava leo ipo le si whawhengainga. A ke a mea le langi ngā pule a leo ka kou li lalo langi. Ava leo ipo e whainga ka le kui a kua whangofo ngofo. Ko whaile makua i a kafua e li ka i e lu. Ava leo ipo a wale e o le usfalo alo le kumalo. Ava leo ipo a wale fionga al keke fongo. Sunga la uli al maletoa. Ava leo ipo a wale fonga fitalai o le mota. Yonga al palitele. Ava leo leipu. A wale fionga ile te uloa. Yonga mulpola nelosa. Ava leo leipu a wale fionga le suita telefono. Yonga te lupe po un semu. Yole ava o lo toi. O le tasi a lasi. Fai ma vaoso le fai ngā malanga. Tala masinei ai le whaalo alo maulunga le so. Whawhikaile. Mawama whawhikaile whakofala iau.
Ia, lau futalenga pai pai. Wa ya isi mea ia wale kaunga e o iai. Ya lea wa fai mai ya so ia langa ka ko wa inga nge. Ia. Ya ai mori le nganga fa kaya el mako kala ya la ala foku fiu. Ta fa savali por kala me las ya langa wa lai for ku ka maloa. Mane nganga fa lo. Ia, ala ilo lava lau futalenga pai pai. Ia ole tafiti ale tama ilona nuu molona Itumalo. Ia. Whamalo le fitalenga le tula whaleli. Ia awale ngā luenga whitai le nei vaenga o le afiafi. Ua whamalo mau awa le paia o le tātou Itumalo. Whaftai le pelenga mo le tātou vaenga whauwhai. Ia le fio atu o le taitai whono. Ia ale ngata i lea ia o sui whaorioli. Ia o si o latou a au. Ia a wāwhalanga mai a le tātou malo. Le whapea lea o so mātou tala, ia pai ai o le tātou Itumalo. O le au atu a se langona wā le whaaloalo maualunga lea. E iai le langona, ia, o ai ea i mātou nei. O ai i mātou, o mawhai o na whaangau ai, o maota malo lawa. A wale fua lea wa tātou wheloa i ai lea sou. O ai lea fionga le taitai whono. A le ngata i lea o mamalu o le vaenga whaupawhai. Ua mativa ai o tū ngau. O lea ua mai tau atu le nei vaenga o lea fiafi. Ia o lea aua e si i a vaenga whaupawhai. A le ngata i lea o le pai o le taitai. Fai mai le upu i le alofi nai fongawa yuta. O le ae so na wha matua inu e ai sea. Wa matou loa wa e masani au te unga whatupu, ma au te unga whatamari. E matou te le selu atu. A wa e masani au whaiva o whaaloalo. Aina paua se anganga, ia e momoli atu le anganga whaftai. A wale tapu a inga tama whaasau le langi. Ai mese pa ia o le tātou Itumalo. A wā se awa tari ru mawhale. O lea u mawhai ai o na tātou wheloa i le nei vaenga o le aso. O na whapea leo so mātou tala, pai pai, ia o lea ua mai tau atu, ia o lea awa e tau whafori lo sā. Ai, o se mea alofa lea ua tau ai ai le taitai whono, ma le pa ia o le vaenga whaupwhai. A wā le awa whatari. Lima se lau tāla. Na iai lea o le langona, pea o nau whai atu le taimi o sola. O se taimi a o nau atu lea o so mātou tala, a wā le tātou whasanga inga i le nei vaenga o le fiaf. Ai o le taimi le nei. E tasi a le launga o lea ua mawhai o nau tōwhia whafafonga iai. E nā o le launga o lo au mai au ngau au te o le tātou wheloa inga le nei aso. Whapea leo se langona, pa iai o le tātou Itumalo, tō whatasi o tō ao, au mai se pati tele. O le awanoa whaau o nei o le tuinatu le sunga le taitai whono. Le a fionga i le lauli o le mali toa. Au wā se saunoanga mo le tātou Itumalo. Ia, lau a fionga le taitai. Manatu o lea ua maea o na pae ulufanua o le tātou tai au male aso. O lea fo ua maea o na momoli lapalapa o malo. Tātou te si ilvi inga mal whamanu mal whaaftai le tua. O lana pule whaasoifua ea ua tātou sapi ai le whale o puna oa i le tai au male aso. O lea ua maea o na whaaloaloa le fuasina ma ua tā foi le fue afa. Ua whetau I fola.
Mapula ia I whale matu le se ungali, e mapu I ni whane le tiunga whale Upolu ranga leo wa tātou lau lua fsir whai a wā mata na ngase ifo le la I lantai me sanga. O le au leto e asaina le vau sā ma le vau whiriwhiri au Samoa. A wae vau whiriwhiri a wailoa ala o tama. Lo loto foi le moana wailoa ala o I asa wa umana whata oto. O atua o le ainga, o le nuu, o le Itumalo, o umana whai o na tofinga. Natu leo la matu leto e asaina. Leo ngā sami wa umana asa o le patua uma mai nei le whelo inga ma le fo itu o le vai. O Aleipata o le ainga. Ao atua, uso atua, I o atua, atua le whawono ma atua poto. Tai nane mulino uma sepulata emo. Wha manusina el to whai alu filufi il tumua. It's okay. Ai o le taiao ma le aso. E la ngona le nganga whaaftai. Ona ua maua le lau lau tā ua. Tātou Itumalo pele. Ua tātou toe whesil whai. I whanua ma ainga. Ia, pai tele. A la sau whaafonga mai a whiu mwha o le tane. Ia, wa umi ngō kama. O isi foi kaimi ukau rere reil wha leongo I kumalo maupu. A iei foi nisi tala, o lea tunu e tala lasi. O se mātou tari tonunga na lena nofo I savai. Hai ua tau te popole. E lea vese ai, se I oto au tau sā ma whai ngā. Ai sea, o lea tau te nofo I nei. E nofo ali I lea fi oltu I atua. Nona mauta. O le foi nei le vai e fia utu vai uma iai. Ainga uma o Samoa. Vai fia o iai tangata le vai o tama. O le foi nei le vai I whamaia. Na talafo iai tangata le tau tasi o atua. E mai e tui whātu I lima tangata I temi o le taua. Le tau tasi le nao atua. Tato Itumalo vi ia le atua o tato wheloa. E le fau tato maftanga. Lau whainga luenga to tofi e le atua, le paia ma le mamalu I tapa au mainga. Tai nane le tato Itumalo atoa I ona tupu mona e, tamali in whailaunga. Whale tua matausi I sao au matamaitai. Whaftai o tato wheloa I le so. Vi ia le atua o maule lau lau. Se o tato toe lau lua fsifa. Ai sea, o le tato Itumalo, le si Itumalo o suri whaavae, ma suri moni o le ainga o le whātua tua I le tua sa mautasi. E o lava ina le manuia le tau whainga mua I le whia man matua I a tau ilili. Ai le imapua I nal whātua tua. Ka tato toe whātu le whanga, tu lai mai whale o mawanga. E ui foi na mātou toe mau ese o le awhai uno foinga. E tā pena I le atua me uma wāle tātou wāwhawhenga iai. O le ala leo le mātou toe o mai le so. Pai tele n tātou wheloa I le pēa ma vai tangutu. Ona o lautou tau whā ma lautou whāutau tanga muli atu o tongo lea. E whai masui o le tātou ainga. Ai sea, e le mawhaina whaangalo a fia I siona vao. O tau nā sa saina, suli o le whainga malo na suia le malo. Iui lava ina toe mau ese o le a umane nei paia inga. Ai nao le atua na te sila fia le mea mi o tonu ma le mea te oto I aile sawalinga. O le ala lea le tātou Itumalo. Na mana o I lava e o mai. Lea u mātou toe fo I mai. Se whai se upu ma se tala. E tātou toe whasoa.
Pola leisi tātou toi fufuanga toi whai. I le tātou wa ingo le whātua tua i le tua sa mo tasi. Ae sa le ngalo lau ta talo. Sa le ngalo lau ta po inga. Tau iriri, e le ngalo. Aisea, o le pule laa fo le nei. O whea na mua ta talai. Tala i. Tala le tupua le mea fio ai le tui atua. O le mātou tali tonunga le nao. Whea sunu i eila la fale. Sunu i le melo i ai. Tapa au mainga o le Itumalo. Hui o lea. Le Itumalo pele o ananafi. Watea. Au mātou manatu mātou te o mai pēa whailitala. E ui le tūlanga u whaiu iai le nofo inga ma le sa tātou fili. E a vea masui whaipura le maota e sau mātou te ngā lue patasi. Au a toi aluese. O mātou le whatau matau, tu ia i alu. Ka siri le mātou toi o mai po wheo iei lau tau tau whā ma lau tau whau tau tanga. Langa mātou te taritonu. O le anau tau fili. Ma fusi le whau o malo o le tātou ainga nei. Ai le isui ai se iota e tasi. Tātou Itumalo Aleipata Itupa i Lalo. E le isuia se vaai se metasi. Aisea. E le mana ese ina, mala ese nei. Tātou te whesila whai, iulo ngafa ma iwa ngafa. Wha moe moenga uma, e peo no whai atu e tau lesa i lia so mātou wala i malo. Tai au male aso le nei. Wana ole nganga o le whaaftai. Whaaftai le tau tua te talo. Whaaftai le tau tua malo, whaaftai le tapo i atu. E le whaingofie le nei pae inga. Se pae inga nu me la tasi le nei ona lolo wā ona tala whasolopito. Aisea wā mata na whati mai le ngaluo. Ma le ngaluo le ata mai ma le tamao a inga. E na te sosofa ina le amio tonu. Pe io le Itumalo mātou te matua atu i nā. Aisea, mātou te talitonu i lau tau tō whawha tupu, ma le tō whawha ta mali o lo tausi ai Samoa mo na upu. Tai nane fo i ona tula toa mo na fuelo loa. O mea umo lo tausi ele vana nofo le tausingo nuu mai Itumalo. Wai ane le whainga malo. O le mau whaavai al tātou a inga o le whātua tua i le tua sa mo o tasi. Tasi lava le wha moe moe. Ia manuia le tunu. Aisea. E leo se ngā luenga na whai ana nafi. O lautou ngā luenga na whau wao whau pō mai o tātou tua ama mātua. O e nā sa ina le ngasu o le tai ao. Tau whātū le mālo, tau whālaa. Tau whaasawali, tau whatu. Tau velo tia o tau tianga i munino. O ina whaia. A moa tau silia. Whali wila. Ma tau tia. Whetaui. Swafa nau tau tua a. Ta oiti e whau e tau whau le mālo ilo na whaavai. Nā le tātou turi ngā sia. Nā le tau tua le tātou Itumalo. Tātou woa le me ngata i me sina. Tau nui minister ka peneta. Tau nui le whafonga wheta lai o le maota. Tau nui sui whai pule o le maota e o mai le temini nei. Whaiva lau ai e malo, whaiva ai e whalolo. Tātou Itumalo le anganga atoa nao le aingo le whatua tua i le tua sa mo watasi. E ui! I le tele o whesau wa inga, ma le whesilingia upu whai o malo. Mātou te talitonu o lo sila fo fongo i oba i le mea mio tonu. E ala fo i leo le mapu, e le tūr tau longolongo. O le mātou walanga, sa ili le amio tonu mo Samoa. Nau i le alofa, ma sa vali i luma ma le loto ma walalo. Ele te whai atu.
Wau tau sila fia uma. O le misa e whaitonga e mnaua i sa moa nei ia. O le misa fo e whai nei e loi se pania nei ia. Ai sea, ua feso o tai le larolangi. I le minute e tasi ma le taimi e tasi. O lona winga e te tau o na manino le mata o le vai i lautou tapo inga Aleipata Itupa i Lalo. E ui le i uma nei no fo inga, tato Itumalo e ui le i uma. Ai sea, ua matua mau ese ese. A matua fesilingia, ne mea na laina mafua o na vevesi. Sa ili fa ala velave ina tutupu po ina faia. Sa ili fa ala velave ina tutupu o le tau tasu e tangata. Ona toso fa tata le o tangata o sa ili le amio tonu. Ai fa sa o loto o tangata panguta ma le amio leanga. Wa vea le mea sao ma mea le lei. Wa vea le mea sao ma mea se. E vea le mea se e vea mea sao. Nai tau te sirsila. Fa ngā i leo leo inisi o taimi. Le fa tali ungo isi fa msinonga. Ala fa utolo lo matu isi fa msinonga fau. Aleipata Itupa i Lalo. Mātou te le mana nao e tau te sāwa vadi le ala le mātou te sāwa vali e le temi nei. Aisea, ia ola sa o loto whanau le tunu. O aila e whai al tonu. Tātou Itumalo, mātou te le whaatonu ina le tō whāma le whautautanga. Pe mātou te mai po i sui tu la pono. Mātou te le i o mai i whao malo. Na mātou o mai sa ili malo. Mō le tātou Itumalo. O ani me le lei sa tātou whaatino le nei tolu tausanga. Vi ia le tua. Lango mea tātou tūtala iai. Atu le mai tātou whainga malo me le whai. Whaini ati na e manui ai le tātou Itumalo. Au o manwhatati atu. E ui i le tele o whaitionga. E ui le tele upu whai ma upu lafo e le tupu e le tau nuu tātou poloketi miliona. Tātou Itumalo na wai o tō wao. Whawhetai i le tua i lana whoai. Ta tele le fsiringia, tele le tau mate. A o upu e whaalua whe sasi e lau tau tō whaa. Ai sa mātou te tonu o lo i nei. Le whautautanga le loto, tau te loa ai fua le me sao. Ma le me wha se fina ngalo. Tu e tasi te si ma le valu, miliona le tātou tupele e mai i fafu. Wha malulu atu. Malulu atu. Le wafia mai le whongo whetalai. Ua le maua se tasi tia whau, aisea. Mātou whina watu ai whina mai fo. Ai a tātou wolfa te mo kalasi ma le mea mi o tonu. O le toa luas furu le tu toi le tātou ainga. O le whainu mele te lele na en whainta wa ver par mene. Se furu lima le si vaena, se furu varu le si vaena, o le iei nei whainu mele te le. Whela alfa te mo kalasi Samoa. Ni winga naa. Wa vel me sa o me se. Na vel me se me sa o. Ui o lea, wo mato manatu. Sa ili lalo malo. A fai wale maua se tonu le maoto le atunu. O mailo i neil taso Itumalo i fai tonu. O mai nei se tu e mail fau tuanga le u fainga luenga paia le tua. Ma o mai nei e mailau tauto faa pola lisi me la fai. E le whaia i le ala tātou upu. Pa telen tātou whee loai le pēr ma vai pangutu. E na uto wa whio atu e moli atu vai tongo. La altala na whai atu. E iai lei tu aso. A tau te whee loai ei whanua i tai au ma le aso nei. Sufi le tō whaa. A mail whao tau tanga ho. A mailo tau whina ngalo. Tātou tala noa wha le ainga. La alme tu e whai tai au. O e tauna sau e wha wau me ia. Ai sa au fatali tātou Itumalo o te lei sau e tasi e sa ili sa tātou sui.
Tu sa pe o te iloa o au ole. Tama whanau ole nuu nei. Au te le isolia mai tato nuu. No whatali tali po le ale musumusunga le atua i seisi. E toa alo na loto. E la tua tau avel ngā luenga ina ua alu ese whale o mawaenga. Tai foi le si sui o le tato i tu malo na matara noa. Ta melan tala. Lauli, on sai. Ulongo atu se fono lo ainga. Fiu fatali. Ai umane. Amali etu wa uale alu. De lei. Te le tauana wina langol. Ta alonga le sta alonga whaingo fie. Ai umane o vai atu. Wasauli chapipi. Tato i tu malo. E le tau sa ili so ngafa i nei. Na tot sifia. Fai pe mena isi tangata. Nu umele tangata stato. Nu awal pe lo e lesi tu malo. Lesi tu malo. Manuia lau tau mwhainga. Awana ingalo le mete fai lesi. Fai foi lesi ate oe. Ui o lea. Fili le tua va tongo le. Faile na ma ve fe au tatu tai au malaso. O ame uma wa tutupu pe no fayat wa uma na mato fa manuia ya falo ma vanka. De lei uso tala aul me o le e fil ngalo ye. A woni ngalo. O inei lo fasino manga na mai o ele Itumalo. Ai o ia me o to finangalo yai. Good luck. Tato Itumalo o langona na waleva no fo ma uso se faiatu. A mo tausilia. La ngaluenga sa faia so ia le. No fo inga tu pota masese me ole le fa. O lo walu toso le ato tapolo I whangari. Solo pate tapolo. A moa le tausilia. Tofa si osi. Asi le vasa. Tuala Paulo. Polo tai va fosi. Tamana sa o tautua ai tu langa o taimi o nā taimi. Tu pota masese me ole le fa. Ina o maliu mtaafa ai sa fofonga feta lai ai a mo tausiria. Onai mo ngana na aso talo si ia se aso ata peilo ni te malo. Nalfa manganga le tu o fo I me le fonga feta lai o mota. Le lano nei a mo tausiria. Le sa iringa malo fo I moltato nu. Ko le aso le wafia mai le fionga le fonga fitalai. Ai sea, langol tato nu sa ili malo. Tato Itumalo sa ili malo. Mol fa moe. Faaftai tele I lo tau mai o tumu umal tato nu. Fua vai ai o lo tau sangi fie mai polale stato tonu la fai. A fai sa le leil tato polo keti miliona. Vi ia le li. A fai sa fai a ele uma ono sai. A fai sa fai a ele opo ele uma al fai aso le li. Nyai tai nei. Fufu al tato vai nga fai o tato polo keti nei. O le polo keti o le ngatu pulanga nei. E ui ile tele e o tala. O tato tala na fai lua felusu tasi. O le al polo keti e sui ai sa moa malmenta to i fasu tau sanga telwai. O lea. Ia fai le fe sosoani I le tangata sili na mana mi el sosoani. Sau ai lunga el tau lunga e tau lalo I se pito I sili fatau fa o le tunu. Ia a fai la o le lei. Vi ia le tua.
a fai sa maua sau sa mala po sau naifi po sau faila po le a lava ai sea o taimi o se lenga o ngā luenga o umana fai o tātou matua sanga ia ela i o aiol tai toi whiri le tātou tai whono fau o le fai pule na o le Itumalo na te toi whaatonu tonu wina leisi la sanga fau le la fai o la sanga fau o le asi il tau miliona i le 2 miliona o le tatalo tato Itumalo o le nai o tau ao ni manuia o le lufi-lufina o le 2 miliona lea to ieri sa fa inga au fenga venga le tua lo ir sa fa inga tina ve sa fa inga le pule mamalu ari fai pule o i foi so le pule ile to ya mai le malo le me ave i lo to fa momo a onga le fanau si manga fa to anga fainga fai ba ati nai pisinisi la ati nai uma me uma to tire to fatali pa wale mea ia fa maoni ona lufi mele o le talo lea ai sea o le malo ai o le malo na afu ai o tatou tua amatua tatou te o mai e fai le upu fai le tala le tatou o le taimi o se lenga au fatu sa taimi nei o tatau na matua tu fatasi o tatou lima ina ia malu le vai lea o wane i oi vai lima le manuia o leo tatou ai le taimi nei 2 miliona i le tausanga, 5 tausanga se 10 miliona mo tatou nu. Tatou Itumalo. O hafo linga va ia o le tatou mai tau i lesi 5 tausanga mo le Itumalo. I le se 10 miliona lea. O a tatou fufuanga taun tatou whaia mo lesi se lau tausanga mo Aleipata Itupa Lalo. Nai uto wa aol tali. Taimi nei e pei o ngā luenga na whai o tātou matua lea o tātou wai ael taimi nei. Taimi lana nei, ta pena lo le mea mo tupulanga o lo whai mai. Tupulanga i rei whananau mai i o mai latou. O umana ta pena. Ina ia aua nei toi ola whalolo. Ta mo le tunu e le ola whalangolango. Ola iona 5, ola ta wivi tangi 5, osi taulanga, fai taulanga. Ana mele wei tatou, ia. Ana le ayu tatou a inga lai atunu mamao. Tiri ropo feta te tua iei. Moli e whaftai tele, tama whanau mal tatou Itumalo lai whafo. Fe mele ta te tua iei. Fale a onga, fale sa, fale komiti. Fala vela, beni sini, pide o telefoni, pide le vai. Fele sauai. La e sau ia tātou walo ma whanau, la e o sue manuia mo le tunu. Sue melo nato whamalama. Tama whanau mal tātou nu ule a veri whamua ina ia ma whaino mai pālota mai mo tātou. Le tau whaingo tangata tangata whawale. Tātou Itumalo ele ai se si vale o le Samoa po feo le lalolangi le no foi Samoa la inga a upu nei tala lava nei o le li o il temi nei ai sea sa non fa fenginga o ma vai tu vasa na tato wola polonga ai tangata ese o mantuturi ese tonga e mai atu no te tele o ina fai le pule maua pule matu moa tuli atu no ese tatou tele kolone nei tangata ala mela la te fala la mai fo ola ila lo pule nga sa wa ola ila lo upu mafa ma upule mafa faula atu no tatou Itumalo e ia se me o lilo ya auto te vai atu tō te popoto uma sa veu telefoni. O mulinga le alu le
the speed of the light, i le sawa le tau te loa information. A le mea sili na tāua, o loutou malama. Wafo ia manino al mato le vain to o leo le tai. Leo mato o mai, o la le stato fufuanga mo nofo inga fau. A mai le fatu tuanga ia vau tongo lea. Talo i le tua ia umilola. O ana o wha manuianga, ma fausanga, o ati nae ma mea fau uma o le atatou tā pena iei. I le tua iai se tu lou lava, tau te le oto e masal salo, e le whaatali se ilo ngai fono le kapeneta, pe fono le palemene, o na whaile o tau ati nae. Na wa watu i o tau lima. Koi fola ia o tau, soa le pule, matala noa. Pau ale mea ia whai, ma le wha maoni, o tupe ai, tato tupe. Uma so ia tau mea le malo, se o mea whai kele. E le upunga, everyone's business is no one's business. Aua. Awa le toi whai e le upuna, o auto meto tino, ba ai, pui pui leo leo. Pe a whai e te alofa ia oe malo a inga malau whanau. Taimini nei, o le ati na e manui ai tato uma. Le la si. Le la si. Taimi ata te tō tofu ai tonu le whamanuianga Samoa, mea nai whai. Tātou Itumalo, mātou te reo mai masal salo foi. Ai sea, wa umana whamanuia Samoa, i le a ingol whatuatua i le tua Samoa utasi. O le nofo a inga le alu nei, e le i uma, a ua mātou vevesi le ala, te lua tausanga, o le whainga malofa a wau. A iaini wha le tonu i le mātou fe ese a i tūlanga tofi. E le wo tau sisira mai, tau irili, na usau mo mua o au le tai fono marsuite ta. O le taimire nei, o fina ngalo au tasi wha tua i le tua sama o tasi, o au le utai ta iha le tātou vāna wha. Nai te sila fia, e te loa le lei, telefo o taimi wa alu wha solo hatola o wha sa launga. E batu i la tue whai unga le whaia, aisea, i refi fia i ala uki. O le upu, o le wo tau tala tu temini, o le mena e whai. Nei se sin whaintu e suia. Tau tinonga nā tātou Itumalo, le tau te vai. E le i whai ele unga, o le si wham sinonga, ala wha o te tau pomu, o le si po i tangi pasanga e atea. O te tū lai pēr ma le whātua tua i le tua sa ma o tasi e sa iri lai mio tonu. Ma tau te le ngu. Sei longa e, ta se i uma a ia na whai ele upu o le teitai, ka se i a. Whea au koe ka se. Mure koe whea ki se ngā. Al mele wa kupu wa makaukia maisi a whau wheo so fifo. Lala le tato mena whai. Aleipata Itupa Lalo, soani mai se ngā a le la whai. O le tato tiute. Pe a whai tātou te alo lofa moni le tunu. Aua nei tūpanga noa me nei. Only the truth will set us free. Le saolotonga lea. Saolotonga lea na mai o tātou mātua. Le saolotonga nea nei i vale tu lima le ngā luenga mātua na whai. Ia tātou wola saoloto. Aua nei tātou toi ola tātou mia. Ini pulenga tau whawhewhe ma tau whamatau. Mani pulenga sa wae o ai upu I me ngata I ti ngāt whatu. Tātou te vai, tātou si sire runga Facebook. E pingi mai a urikai au e pōa pingi. Ala tātou si sila mai le lofo le atua. Tau tia, le lofo le ri. Ui o lea. Whapena atu se tala. O le aunga mal wha moe moe. Tu malo pele. Sanga ia ela i o le tai. E le ai seisi a wala ati na e le tunu u taimire nei. This is the project of the century. Le efe mai le chapipi o mai lo to tonu tapuni uma fono wha vai lima su tasi o le tunu.
Ya mai o mai lo te tonu tapuni uma. Ai o mai tu atu sa awa lima se lau tālai o tō lima. Tā lo whae. Nā o le manava mo nei. Uma lo le manava, savari lo le whare foile. O le wha moe ola. Nai nā tō wha, o lal tātou me whai. Matou mai e batu le upenga i o tō lima. Tau te whangongo tapea, me whangongo tapea. Ma whai le awala e pui pui ai, manu. O le mana o leia. Nei amo nei, tupe lea lima salau pe ape e pe fia e. Awane i stou se e tia le malua le taitai au me tu mai sao i o tō lima. O le solitu la fono le mena i whainga whaavai le malo. Public Finance Management Fund. Ele mawhaino mai le malo e whaise kupe ngā kupe whape ngā. Le kiro mai a kungu e onga kupe ia mai develop e le kungu. Au mai whai kufa ngā kupe whape whangai campaign o le paroka. A whesa iai nei ofa i le fast food tau sanga taruai. Whesa iai. Fia tau sanga o malepe lea wala lau papa re i feo te tangata la ai malepe. Ato moi la man. Lima po. Ma fau ma misi alofa il matau tio la ventato la vea i nei. E matau te moi le ainga sfu famon tupu tangata na mari liu tsunami. To tolu whanau. Ele ma fai o nau tau a veina ia manuti. Sili atu ia tau fua. Na ise tupe na mai sa o iu lima le temi o le mali o tamiti. Le ise mea. O le tuainga pulenga le na. Aleipata Itupa i Lalo tau te tue fia o iai. Na ia o tau tali. Le asu e tu personam. Te de fai atu. Misela, se lau mon tu puta maiti. Fekwa suru lima ka meki u feoki e fe mai winti. E fatau vaya ia, e fatau vaya tu le epa, le se furu lima ola walu. Nale mea na fai le aingal fatua tua. Pele ai pena o mai leini tupe na posi al se leni ave ainga. Ele iai se tamititi na maliu le misela. Ele i momoli se fesosoani. Ai sea. O le vaa nofo tolu na. Nau i le lofa. Nofo tolu na. Ia le lau tātou tau nu mai nei, les wha mai leu wha avava mai, lau tau wha longo ye. Wha mai pona aivi, leu to ono ta mai tiu ma liu. Taun whai pui puinga mo tātou i tu mano. Whea tātou mea lofari. E la ko ngofori. A mai tātou mea lofa. Tātou i tu malo, o matou le fatali. Langa leu mato i loa le to iso mato malo si anga i tonu o tatou fono whawai. Au mato manatu mato teo mai whaatau me le tatou vaenga whai. Ia mai la au matai namu matuli namu e sosani mo o tau mo nei taimi. Ke taimi su mai leo le rifo mai o ia le pule sili o le tatou whale mai saim to tua leu sa unilo na foe al paloto. Fai atu le tua Lalo. Iau tau lo fangie wha ama mawha o a aim tua maotam tua lawa sa aki uma mena e to aile vaile namu awani tu tupu se mea. Ai mo le taimine nei. Fai tātou ngā luenga aisa ono ola iau mai mau. Ato ai ma le se furu afe lau o iei whai numela. Furu afe. Olona winga. E le te tau ona. Ona whata mana le tūlanga lea. O le wha moe. Siri le puipuia e le o le tautonga fitia.
Leo mato mai ai nai mea matai al tō whono whawai, te mi tonu nei. A voi tō te reto e whātali si sauru malo e whakau mengi spray poangi mea. Whakai ngamu male kumaro ako. Pe whanga umale kumaro, mase mbu tini ngariri. Kala. E ke whewhe ka kala le mea. Vau tongo, leo te vai e tul tatou lisi. E awhe tolu se lau tolu walu nu mena o ainga uma. Ia tofu le ainga ma le whangu lea. Le wa mata na o le lima se lau leo mato mai mato. Langa le te le isau wha il te mine te te whono. Ai ono sa i wha a whale uma ainga le tatou spray lea. Ono sa me tukunane me tonua le ta tupe alua nga tainamu tato masani ai tainamu le Itumalo fitu se laufa asunamu tofula inga ma me uma tufa amata ile treatment mo tato ina ya malu tato tamfanya tupa Lalo sorry. Ono se lau whawhitu, household. Ono se lau whawhitu, rono winga le koe maonga whase lau le ie. E umia. Le wala wau whasungam, koe ngiau koe ngamu e whala bai. O le a saudfo mai e whaila na upu. Mai stato pat pati mo le whionga ai ono. Dr. ai ono. Dr. Hill. E whatalo whātino malo tatu Itumalo. Mo le whaftai le tatai whono mo le tofa e ma le tofa mau. Tawaina whaisa whalasanga whaasile le soi fua malo loina. Ono le wha mai le wei nei. Te tauna whai se whainga fau ma se whainga vave e tau whie le wha mai le wei nei. Se tu lunga le ao se sina mo maua le fiva pona ifi. E le se si o tu malo mo fiva pona ifi. O la to tas. Ia le te vai to lua to tolu. Ia a to tele tamiti wa na mawai sa ola ia. A tonu lo tele foi namu le tonu le tu malo. Ia fa mal mole le Itumalo mal fon fa vai se tama fai na fa mal si se manga o lo tele tingi apa tingi fangu o me lai lepa o mai le vai wa lepa le vai no winga e faina fan fanau ma tu fuai namu te fa fale tu a fale ia Lalo vao la fo ia i me fa pena o lai namu fa mal mole fa sta tronga wenga tele lava tama fai ai fa lai titia le fa i namu. O lai tamu whai male soi fo malo roina whanga namu. Ia ele lava. Wa whanga tō whale aonga pele ai. Ele ai. Ia lana winga ia lai wha solo mai. Ele mea lana e whaingta. Mea nai sili ai la pen sau noa le tai whono. E fwoi nei empower i tō whono whawhai. E whai atu inga ngal wenga whapena pia tupu se whablai whapea. E o mai whono whawhai whanga ia namu. A me sili leo tati atu ia e fwoi. Leo tati atu whanga namu i fsoswani il tūlanga lea. Ia malisi me e taun pui whanau laiti ia awan i uinga namu. Awa o tae au ma la fiafi e pisi e namu nei. Ia lona winga lai te taunga awa leo whafu tamaiti il teimi lea. Ai au fo i whafu i taunga olo fo i se pe whanga fo i lele ia vai i whanga namu. Ia awan i uinga namu. Ia malisi me e taun tō whai tōno tai namu. Pe lo saunau tai whono i taunga. Takto mo moi uma tono tai namu pa fa e fonge e tala lai tato fale ya o ai ni wina tato namu ya wa o fa mai nei o le lava pisi lava la kule namu lai mo le virasi u mai tanga tai ele o mo le fa mai ya mo toi mai yai a lo alu pe lava lunga fa no mela a tato le fa se fa nga fo fa ma mal si o manga no winga to telefonista mai ti fa toi mali liu i le si tolu va ya so la sa nei me langa tau whai ai, a elisi mea a whai wa mai il tamaititi.
e loa lava sina wa mai tamaititi we ile fiva pa tuabo le minoi wale fia ai fa swati se tulo ti ngal manava yo tamaititi la na tauna ave vave lava le fal mai e iai lava to tele e fai ato e manuia pa oma e fitu se fulu aso o to e manuia tanta mo le fiva pona hivi wa e leise fo ala tu e fa nga inga wal virus a tamaiti light e mafaina a fitele e fai fo ingla a fila to soifua belana il tawaina a betamiti til fal mai ia tato nga lue fatasi le Itumalo pele ia fai stato nga luenga e tamafaina fa ti le fa mai le usau nei fa taila mo la no Mali pulele tama wamatoma waime alele oyamatso fiafiaia aotuma alolo talingo sua o tino fo atu Lalo nei ai musu mai va tongo mal fo fetalai wa na tau le lo mai ya fa pelo si do ran tal sua tewa e le lava le batul fal mai ai la tumul manava al tau nu atu le ai maliu le mole manava ya fa le tonu lota to Pamlianga mo la pensione o tato Itumalo. O falongo atu a matan sauta la inga lesi tu a matal pensione le ono sulta usanga. Tato Itumalo na inalto fa o au lima iwa o tausanga tu tasi al tausanga fo ono sulloa. A lela toso a ue fa matua fa fose. O tausanga ono sai ila tau o fia fai tupe lua se lauta la lea. Ma tau te le una ia le mena tato Itumalo. O taimina nei, o le malau lau o lo malosi. Te aloe fai o tiu te fata mama, o tiu te faltina. O sui le tato tausanga tui taia mai le lima, i le ono lima. Ai maua ala fa manuianga o tau ia ono su tausanga. E vai fua lau fua mai, ma tala fua au vai. A o lau lua se lau tala, o no sai, e sau alu tai au. Ai au lia lo lalo ono su lima tausanga. Ia na tala lo leo lau tolu se lau tala. Ile masina. Ai tala fa alua le masina. Tai se lau lima suru le masina. Uma leo no su lima wa au lia lo fitus folu tala lo lau lima se lau tala le masina. Nono winga tala fa alua le lua se lau lima se folu tala le masina. O la tau nei iai mana onga. Sorry, sis. Wa masangi lo ngukur mengi o afianga. Mana onga tu mau. Afianga, sorry. Afianga tu mau. Katato atu I tonu, whaere o tala. Tauna amata. Aisea, o le tātou te whiola ma tātou ainga. Whiola mai lavo iai afianga tu mau. Whae ila I o le tonu, la whae lato ta I se lauta la I le masina. Peitai, ua manatu le tātou vaenga, ainga whau whai. E sui mai le se lauta la I le tolu se lauta la le masina. Tala whatai tai, de la tātou tala noa le manuia, I le manuia o le meo o iel tātou Itumalo. O la tau nei e ta o le iei a fianga tu maul tātou Itumalo, tol su tolu. La tau nei na vatur wha maunga I nei, I tātou Itumalo le apilea. Na ko leti u mai wha maunga Itumalo, umalava lima su tasi o Samoa.
O le whaila la lea o tō, o le whape mai. Whase lau, whaafe, whase lau lua ono le tau tai au whai umo le Itumalo. E fitu lotu I tono le Itumalo. E iwa sui anuu ma sui tamaitai. E fitu a onga. E ono se lau whaasfur fitu a inga. Ia maritulanga o lo tau mai I e tolu sfur tolu I la tau o lo iai mana onga tu mau. A whai la tātou te whaopopo le tupe la tau ni e tolu sfur tolu whaatele I le tolu se lau tā la I le masina. Tasi le masina iwa afe iwa se lau masina. Le tupe lela maua tangata I e tō tolu sfur ma tolu. A tūla le masina. A tu le tausanga, se furu lua tausanga, e se lau sfuru baru afe, badu se lau tala. Mo la tau nei e to tolu sfuru tolu. A tu lo la I le 5 tausanga o le nofo inga. O lato tupe maua, 5 se lau iwa sfuru fa afe. Mai tau mai tato Itumalo, na o le to tolu tangata. Al tino tupe lela lafo mo tangata nei e tolu le Itumalo. 5 se lau, iwa sfuru fa afe I le 5 tausanga le nofo inga. O se whainu mena te lea. Mo le whaamanuianga o tātou tangata o iei mana onga a fianga tu mau. Tātou mai pensione, whātaitainga. Tolu se lau tā la I le masina. Lua se lau whāsu whātangata o le Itumalo. La tau ne le whapele utala la tau pensione. Lua se lau whāsu whātangata o le Itumalo. E re o mawhai na tātou whaelonga po le fitus tausanga, po le 5 tausanga. A le la tātou mai numera la titi ralo, na le tolu se lau, tātou o lava e 5 tausanga o tangata. O lona winga, whape mai, fitus tolu afe I le masina. Fitu se tolu afe, tupe lau whai pensione le tātou Itumalo I te tonu o le masina. A tu lo la tausanga atoa. I le lua se lau whasu whatangata. E valu se lau. Fitus furu valu afe. Wha se lau. O tau maua mai tātou Itumalo. Are you understand or are you eating? Or are you not listening? Valu se lau fitus furu valu afe. Le tu perenai le tausanga e tasi mo le au pensione tātou Itumalo. Valu se lau, fitus fulbaru afe, wha se lau. A tātou olo lai le 5 tausanga o le nofo inga. 4 miliona, tolu se lau iwa sulu afe. 4 miliona, tolu se lau iwa sulu afe. A wha popo whatasi la. A tu whatasi le se 10 miliona le 5 tausanga le tu mai mol tātou poloketi miliona. Ma tupe ia o le 5 se lau iwa su wha afe ma le 4 miliona tolu se lau iwa sulu afe. E se 5 miliona le tupe al tātou Itumalo I to tonu le 5 tausanga. Aleipata Itupa Lalo se 5 miliona I to tonu o le 5 tausanga le la tātou tāpena e whai. O whaamanuianga na le la tātou tāpena e whatau nu. E te leto e titilo ai sa sae po sisifo po fesia mea. Pa ua le mea o lau whai unga e whai. E tau nu uen me lea. Mai leto iai se tu fesili pe fai pe le faia. O le taimia e mai lau tau pule I a vautongo lea. Ma toa tu tonu whatu la I le malo ta pena me mo le tātou rui paketi fai loa.
O le nā ua tufa atu le tātou wana vatau, tātou Itumalo pele. E whaapei o le sua mali o lau tau mafa. Le sua mali o le ana vatau nā. I le tau whai atu. Wa alu sa moa atoa o mato whaalauloa nei mea. So o mai sa vai. Toe iwa Itumalo poru le toe. E umalo tātou ni toe fitu. O le mātou te le tununga, wautou malama uma, pau ai o me tau te mana oi, tau te fia i loa po lal me maua. O isi ati na e umo le malo, tātou wala te tele, tātou vai, tātou eritise, tātou waalele, o ati nae, te umalana saule o le sabe minister tupe whamamlama tūlangana. A o le tātou maule u whatūlanga. Tau te leto e solo mudi o lela tato wo e fai. Polo keti lona lua o nofo ai lo i Lalo. Wala ia masesi o te wai mai se whalongo. E lena o mea ai e o lai tangata. Ia, se tu atuia tali lau tau suam whalongolongo mai pea. O le whamanuianga mo tu sao i ainga, e tau a inga manuia o le tātou polo keti na mo no fo inga fau. Lea ua umana sekiri tātou polo keti lea le tai 2 miliona se 4 miliona no fo inga e leto e sau Lalo. Tau tinonga lesi no fo inga so na al savali ai lunga. Ai ala na savali lunga o le whaatino le lei o le tātou polo keti. Wa fo o mai tātou malo e bai. Awa nei tofo nisi o Itumalo le whape sao i se ngoi a sesi i. Le hai. E matuava ai wha le leilango tupe nei o tupe le tunu. Tātou poloketi la le tau le aina manuia. Le whasingo tonu al tamā, tina, whanau. Wa umal tātou tera no le 2 miliona ta ape el le tina engo le tunu atoa. O le taimi e tasi e mail tau 2 miliona, taimi vo na tasi e vele 2 miliona fale a lupo, o le taimi vo na tasi e ati na e fa tasi e le tunu atoa. Le te fa te tari le tunu. Wa uma na fa atu lai uma le 5 su tasi fono fa vae. Leu fa tatia le ala fua e ati na e ai le Itumalo. O le fai pule malana au fono. Sur fa sui le sa tai toru se lauta lan masina la totongi le la si tai fa se lauta lan masina ai firi le lei tangata le lei fa maoni e o tonu e vai ata to fon va vai e ye le avanoa o le fa fengi te langi e le avanoa sa fa ingatina ina e matua so le pule o tato sui tina ma sui pole no Whaftai lato ngā luenga i taimi uma, nei tau sanga i fia. Pauleo le awala sa so ta i ele malo manu. O le sui le nuu mar sui tina. Taimi nei, le awa sui uma le fono whawai. E le to e opu le nuu ma sui tina i o le fiso tina mta mai tai. E le ai. E o mai uma i lalo le fono whawai ngā lue ai ma whaifatasi le tine ngole tunu. Ina ia whaatino umai me uma e te tau na whai. Wa o lato mamalama i o lato fo tiute. O lela la si foi te tonu o pule nu. Si tonu o pule nu, wan tato atu i tonu al se lau 5. E a tato atu rola si i te tolu se lau ta la. O lela si i le tolu se ale fa se lau ta la. I le rua vai aso. Walu se lau ta la masina. Al lato ngā luenga e o mai ngā lue whaatasi malei. Tato fono fa vai. Whamanuianga la nei tu sao mo 5 o tina. Tina, mai stato patele mo tina. Malava. Te rei loa ana leai o tau e leise la lolang. Ufa pene o feo ai solo tamae. Ka ilo. Na la walia. Anga fia kama ai ka ro ka muni muti.
O lona winga. O lona winga o ngā luenga whai whatasi. Al whamanianga le mo o tau. O le tau to finga, o le to ala whanau. O tau o le to ala whanau a wā ngawha o ainga. Pale le pute o le tamba po le teine so o ngawha o ainga. O le tau ale mta whaioi o le whanau tamaiti. Tiuti o le tama whanau le lofa mo le tina. Alo e su e mai mea tua iei lau whasoa talo whai. Wai alana tupu le pisa, o le lava o le whasoa. Ia mana malosi o le pinko, ia ana sioki rola i o le. Le la whai mea lofa mautau, o le taimi lava e a fuafua ilo ngase i stamatiti fau. Taimi fol nai ma welfa manianga. Mo tina ia e ma whaina whana nau. Awal toi fosia le mea pa whai o matua. Aua tapuni lor falesio tapuni. La tau nei ma whai o na la tau au maia whanau fau le tunu. Mawalo el mai tanga mo leiva masina. Tapa lo fa manianga. Mo mua va i fua lau fo mai. Matala fua au vai. O loa au mai e wha ngāti nā. Nā tau sifia. O loa e pui ei o tau mai wha mai ma me uma. Le tau te man malama o mai langa e. E ngase whenai mau tau tu lolo ngutu ma leafi. E la whai umar so soani. E mantua la ele na o ele la vai o em pepe. Pepe le iwa masina le manava. Pepe la afa naulo le iwa masina. Ona sa uni lo leo ina tali ifa manianga mo pepe fou. Lua se lauta la e maua pe afa nau. Failo na pepa papitema, na pepa paptiso, na pepa fanau. Ta pena ia na tui pui, ta pena maila na la ilunga elo e aonga le aonga whataitai. Aonga mata. O na mawalo la i o le pensione pepe, se lauta la masina. Se lauta la i masina. Sulu masina o tausanga a wherua se lau. Tausanga momoa, tausanga lona lua a wherua se lau, tausanga lona tolu a wherua se lau. Tolu a wherua se lau, tu iei mare lua se lau ole. O le pepe whanau, tolu a whe valu se lau. O tau whalongo mai tina, o le sapasui na e uma nei a, ai te ua e manuia na nei. Tolu afe baru selau. Ea ona sa uni lola ia o atu terminal tol tau sanga. Ua sabari tamatiti rea ile aonga amata. Aonga amata wa umana tapena il tato vang fa fai e aonga fua tamaiti. E to tongi fua fai aonga. To e fanga fua tamaiti me ai. E in tato aonga amata. E fia tato aonga amata. E fia. E lei se fai ngumela kao se kere. E fia fai ngumela. Tuale lei pe fai sfuru ono fa aonga amata. O tato por kalame. Ia ma fai na tu fatasi a to fai ngumela e fatu wele aonga. La ngai fai ngofia ina na ba ai mati tiro pe fia fai aonga pe fia foi me ai ta pena i fai aonga. Al por kalame la le nga lu fa tasi ai le komiti o aonga. Komiti o fono fa vai. Pure no ia ma maftanga tina tama o le Itumalo. Foi o tau tina le tau te tumutumu tau te o ia aonga fanga o tau whanau. Le te fai al mena. Te re to ale fa fanga sau whanau. Pa ua le mea o lau sau e whai lau sau le tutanga o me e ka meki e la kuka. O a mea ai, e le mana o min kuka mai perkangia po ingis kangaka. Whai tātou sua whai. Whai tātou sua esi. Whai mea ai Samoa. Whai uma mea e tala whea ngai na tau ma whai ta maiti mea ai whatu pitino mana soi fua malo loina. Rono winga ta pena le lei whale tau mawha mau mkuka. Ta pena ai mea ai ia. Leu mawal tō tupe.
Au al mea le au le whaatino ai, whaatau le lei ipu sponi tui neifi, lau mana foa, tali le lei sua whanau I mea le lei. O umasoi o le alu al tina ia tala tama e whangana o lana whanau. Taimina nei, o ifo e whasoa, awa e whaingo whier, taimina nei a tinana o na latu al wharainga, latu al wharoloa, mere miki suka laki sei mingi. Wa won tātou al whalamai ni mena nau tau mawhale tau, ma waifa mai ese ese. No winga tau whatau al mena mo tātou. Umala o ngā amata, sa waril tamatiti le primary, secondary, mal college, o le mea lava le tasi e a o ngā fua. Tongi fua fa ia onga, ma maua me tau mawha. Ia onga I to tonu pela le tato a onga nei, si sira le mata mo fia le nilo toa. Ta pena le leise fa le tau mawha. Ta pena se o mukuka le leila uma wal tupe. Ele uma se rua se la wafe ta pena I meia. O ngā umu pusa aisa, e o maite mawala vai maruru vai mama ta pena o ai o tau whanau e umatu au ngā tupulanga nei ai whaasoro mai fo ele si au ngā tupulanga fau e le uma ai sea le utau tutu whaatasi e whaile mere lei mo au tau whanau mo le rumana o le whatu na nau tau mawhai mai o uma le me leo le alu al tangata e tau sili a ia mo ia malana whanau o mai lo ia onga o le me whai whaatasi ma komiti no fono fo tua ma me uma wale manuia na to tongi pili o mai tiri universite ta te Upolu keti miliona ioe faftai le lauto sisira iai o se Itumalo o universite ta SS o nga le lotu la utuspaia mo piula fonga ma ua uma le tupe. Lona winga, o le mea ta tauna whaauau, sa varirore o le tamatiti le universite la fauto tongi lona piti. A uma maila lana o ngai le universite, ona saulo le suela na ngaruenga. Ona ta pena voile, to e maua le sia na whaamanuianga. Lana whaamanuianga o le asi tongi amata mai le tolu tala, fitu lima I le ono tala le itula. Tato tax, nato si fia o tupe tax o tupe malo, o tupe na le TPS ele ma fai tato. Tupe e to fa so atu mo tato. O lona winga e te tau tato fa maoni fo I tupe ao mo malo. O le mena le so I fu tato temine na le lua mea na le tiute malafonga. Ale la fai tato bana fa isi me fo tau te fa langolango I tupe fo. O le tax la lesa ia, I se lona sfurima fero tongi, na leile o sau tax e tongia. Le o si I lunga, pe lua sfurua fero tongi, e lei sau tax e tongia. Lona winga o le ate leila o tupe te foi mai mo el fale. O soni le unga luenga, o isi foi tūlanga, o whanau e reiti e whai ngā luenga ua matarono mai whai pisilisi, atinai. O tato Itumalo, o lo ta oto ai le manuia, I tūlanga tau pisinisi ala manuia. Whale tari malo, me tau lima, so se mea, o lei nei. Aisea, e matau tia le lofa o le atua I tau ngatai whale. Alu watua I e tau I ore, le pāma, au whanga. Le uwhanganga le malo, le se lau miliona. I le lima tau sanga, e luas furu miliona. I le tau sanga. E anga I eita sanga o tau e pisinisi la iti, ma pisinisi atina. A umalo laltu langa o le tatou tangata ua umala na whainga alwenga. Ina sau fo la iau whaila na whanau. A whaila na whanau. E toi o umala na whanau de mele na amata meilo no langa. A whanau lon to lua, to tali foi whamanuianga ia. Wa I fuol fo mai, talafua na vai. Ona toi whaasolo mai foi lava lea, I le mea lava lea, ua umana tatou soifua mai ei. Le winga nal tala, mai le tuunga mau, mai le to ala whanau, I le tuunga mau. E tausi mai le tamaititi e le I whanau mai. E o ai le fitus fultausanga. A olo le fitus fultausanga, o le muta angal na o le wha moe moe isi.
pule le tua. Pola le umi to soifuai a le wa tau ave tuai I mai le ifana mai e tau I le fitus futausa. O le whamanuianga na mo ainga uma. Ese mai ai mai whamanuianga ia o ta pena el tato ploketi 2 miliona. E la tata no 2 miliona le tausanga. Ina I mwhain tato watina e whaasolo whaatasi ai lava le tūlanga lea. La babae foi. O le afaali atu le paia ma le mamaru le tato vanga whaafai. O le la whalaulo atu mātou ia sau whai atu. A maia tu la atu leo le fionga ia mulpola. Ana Rosa ale morio o ia le sa minista tupe tato whainga malo. Whamala malama atu tu lango le tamau a inga ma le mea o ia le tato tau whainga I tonu. O le tolu tau sanga taruai. E ta tau no tau si le fia. Tato I tu malo e matau tia le lofa o le atua na whai I le tolu tau sanga le nurumana. Wa tatou la sia le te leo whai numela sa tatou le la sia mo mua. Ono lea, o le 5 miliona I tausanga I e to. O le ngā luenga rena, le na whai whatasi. Le wa si tia il tatou tamau a inga, si tia tatou tupe wha leo leo, ia manu I lalo tatou ai talafu. Ai la wha mai o io atu e le fionga e. Ia mulpole le tūlanga. Usi mai el mai mo matisila. O la wha laulo atu le tatou a inga o le whatu tua I le tua sa mo o tasi. Tau te sirisira mo tō wā iai po ai e taun wha awau o I fwe taun wha malolo. Na ia o tau tari le asol nei o le ala leo leo mai. Leo o mai o malava o isi foi mātou te reo mafuta o na iai tuto no. A moe tau loa asiata sau kakou. Tupatasi o tau ao tatou whawhenai sui mai tumua. Itumalo Aleipata Itupa tatou whawhenai manu le leua pareta sala talitau to vale. Pati mai mo le sui o le Itumalo Aleipata Itupa wa au whalele Mary Pafowina Taeu. Hello! Pati mai mo le sui o le Itumalo Aleipata Tolu. Paloa Louis James Towers. Tatou whawhenai le Itumalo Aleipata Wha. Ale Bena Ale. Pati mai. Itumalo sa nganga momua sa maina ilisome tulimatala taula papa. Pati mai. Halo? Pati mai mo le sui o le Itumalo sa nganga lua. Pata Ryan Schuster. Pati mai. Patasi o tau ao, tatou whawhenai, le sui o le Itumalo sa nganga tolu. Sala Paulo Tualapoto. Tatou whawhenai, sui tau wale Itumalo sa nganga wha. Pati mai mo tangalo tele, pasi poloa. Pati mai. Tatou whawhenai, le Itumalo ana lofi no mela mamua. Pati mai mo fesolai a pulu tusiupu tuinga mala. Acha! Patasi o tau ao tatou whawhenai ana lofi no mela lua. Ape, leo moenga sofara. Pati mai. Patasi o tau ao I le si foi sui o ana lofi no mela lua. Ai ono, aleki e ke roma. Pati mai. Pati
mai mo sui o ana lofi no me le tolu. Upatasi o to ao. Anasiata tanubasa. Balilio tanubasa peto. Pati mai mo le sui o ana lofi no me le pa whenoi. Afa masanga, leone, mati, masame. Pati mai. Tato whenoi le Itumalo Aleipata Itupa Muripola Alo Itafua Muripola. Pati mai mo le sui le Itumalo Falelatai masama tau. Tato whenoi te le ai Kristen Ausange. Tato whenoi le sui o le whanga ma whale asela. Pati mai mo masina lupe le atua vau makesi. Masina lupe pisi. Pati mai mo le sui le Itumalo sa fata mua. Anapu, sebetei, ui mono. Tupatasi o tau ao tato whawhenua i le Itumalo sa whatanua. Tupai, Saimasi, John Mathis. Pati mai mo le sui tau wā le Itumalo si umu. Tu anasi leota, pati mai. Pati mai mo le sui o whale aliri mo mua. Te lupe mau iau tele pau on sembo. Pati mai. Patasi o tau ao tato whawhenoi. Sui le Itumalo whale aliri lua. Pui mono, maiava, pito asafo. Pati mai. Patasi o tau ao tato whawhenoi le Itumalo loto whanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o loto whanga. Fui mo po ao talilangi pep onisemo. Pati mai. Patasi o tau ao tato whawhenoi. I sui o le Itumalo le pā. Tupua Ioane tupua. Pati mai. Patasi o tau ao tato whawhenoi i le Itumalo Aleipata Itupa i lunga. Tau fua, tau wā, Ekman, tau fua. Tato whawhenoi le sui o Aleipata i Lalo. Tau tomo Rocky Chain Tamasese. Pati mai whawhenoi le sui o le Itumalo wa a ponti. Tui mono, tui baitolo bafoia. Patasi o tau ao tato whawhenoi i Itumalo a momua. Moe whauowo Julius a kui tapunai. Pati mai mo le sui o le Itumalo ano a maalua. Tō mata Nora Leota. Pati mai. Whawhenoi poi le sui o ana maalua. Pati mai mo le iu, Ioane la mo stelesio. Tupatasi o tau ao, whawhenoi le Itumalo vai maunga mamua. Paunga, teo matavui, talalelei, paunga. Pati mai, mo le sui o le Itumalo vai maunga lua, tamaleta, taimeng, Jensen. Tato whawhenoi le sui o le Itumalo vai maunga tolu, nonu Laulu William Mawia. Pati mai. Ia ma le sui whai o le motutele nei tumua. Le Itumalo vai maunga nume le wha tato whawhenoi. Tomu, kwa moli a mituana imisi, pati mai. Ia o sui umana o le pati mai nei tumua o wale whainga fikilinga malo lua afe lua 15.
Pati mai whawhelai, sui tau wā mo li Itumalo, ka ngai whamaunga numero tolu. La audi al mali toa, o la te vau, le watea, o la te vau fosi. Alo! Sui tau wā mo li Itumalo, pasal le anga numero tolu. Tuang al pong putalai, o palii, dio, o le pola, ka maspau. Sui tau wā mo li Itumalo palau ni lua, Lona leo kalaki la nos telesio. Acha! Alo! Suita wa mo le Itumalo palau di momoa. Patulai. Murikola ana rosa ale morioo. Tato whawhelai. Suita wa mo le Itumalo pasale anga numele momoa. Se umanu sa uno imalu matasua. De la uba. Suita uba mo le Itumalo lava pasale anga no mele momua, le tinganga matafai lawina I inga. Pati mai mo suita uba Itumalo pasale anga no mele lua. Mangele se kati pioi. Alo! Pati mai suita uba mo le Itumalo pasal le anga numela fa. Tea to ala peato. Pati mai mo suita uba le Itumalo pasal le anga numela 5. Bui I inga sione I inga. Pati mai mo suita uba le Itumalo nganga monga numela momua. Ba awao salu ropo. Tato whawhelai le Itumalo nganga monga numela lua. Se wamuli le tuunga fasi toma. Ai suita uba mo le Itumalo nganga ipomonga numela tasi. La bea laulaua polasa Solomona Paulo. Tato whawhelai Itumalo nganga ipomonga numela lua. Poisala umi lilo tuu Ioane tuu. Suita uba mo le Itumalo paisingano numela momua. Pati mai, ami tuanai malolo tau topi Roma. Alo! Tufatasi o tau ao, whawhelai suita uba le Itumalo paisingano numela lua. Tangaloa leilua tupo apa. Alo! Whawhelai suita uba lava o le Itumalo paisingano lua. Sua le sa whawae loli Timoteo. Pati mai mo suita uba Itumalo pone aloko. Tui masebe kote asa mutafa piu. Sui le Itumalo pone aloko lava. Se ufata e te wati surutolu. Pati mai. Pati mai mo le Itumalo ala tawe sipo. Taitu abe se yuli na petele balo anga taititi ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga momua. Tina fono David Hunter. Pati mai mo suita uba le Itumalo sa lenga lua. Le lua sangato karene sofene. Pati mai. Itumalo pelau di lua. Kalatane piu Iona. Pelau di lua apa? Tato whawhelai. Piu Kalatane Bonifasio. Basa. Pati mai. Tato whawhelai le Itumalo sa tupaitea.
Asiata tuasibi setu. Hello. Pati mai pakai lai poi leisi suyo satu petea. Asiata tavui tafu salebao leawa. Sui muli motu tele salafai pakai lai ni Itumalo Palau tolu. Ayo lupetea misa Tony ayo lupo. Pati mai mo sui umana ole tato motu tele nei salafai. Hey! Baila na umano si mai. Sabi le mo sa t-shirt. Ere tai ole tele al tato. Lo tato wa ingae el tato Itumalo Aleipata Itupa Lalo o le tato wa ingana na ato toi le tua samo utasi. To lua se fulu matou fai pule ia na te toe. Ma le tolus fultasi o Itumalo fau uma. E a fia ai ma le tau sui fa alioli. Non e matongo. E na matou pai atu. O le pai iau a ingo tapa au fia o Samoa. O lewa ala latu. Pa ia fau falo polu e tofinga e fia o le tunu wa uma na tofi. Lufi tu isa mau le ulmoenga a inga taiva a fonti. Walta to pretumua le wei. Puleono isa la fai o le wei. Lona winga e te tau na matu mai se to sila. Pe pasia pe iai se si le tau na ila to sila. Al paia mal manu lea o fana uma le tunu. A ta wina tu langa uma o onga me uma. Iai to fingo le lotu. To ina a o so swani ti akona to ina fai fe au. E se me o iai ai afia o mai malau tau tua. Mawai mal fai longo le au fai popo. Lawa pasi me lawa velodi. Nanga lai ula me al pico la sere i roa fas fai fai ngamalo. E la sa o tisisila la iai. E ui ana vai ele vai kele. Saunia ele tua me fatau va. E o si el taulanga. Matou le faasau muta tau vo iai. A fai ua popoto tele. Ia o feanga ingi poko fasu ka usanga o kua le upa kupa u. Le ua fio mai pa ia malu le tato. A inga o mato malanga. O lo mato mai fatasi mana o mato taito lua. Le o mato faltua. Le o mato pele. O a inga, io e. O la tau nei, e tua i ele vai o tō ina. O le mafutanga lea tina, o le fatua tua i lea tua sa mauta. Se tutu la i lunga tina fa mole. Taltalo mai na fai te au, a volta taltalo ya sale mua le o. Taltalo mai na fai te au. Awal tatalo ya pepa tele mal vang kodi le pa foi oe pare como kamana. Eu ia no voltou botão. Sao, fia mai. A fena leta ia oi fale tai oi fafo oi tinau le Itumalo. Mais tato pat fia mai. Botão o fia mai rumai. O mai e sawe ura limo la pere mai ifo leila vola via. O le tinale o le Itumalo. Ia na. Ono sai, tato Itumalo. Ono sai to wo le sui fadiot. O le i patinoa tu langa teu to le vese si tu la fono. To lor terminei, wa ma ai ni for tu la fono. So se tu pete avea ma me uma. E le to tu tupu mena mo lumanai ai sea e la fai polo ke ti to te tua iai e le to fa tau al to palota ile ai e mai el malo me umet e fati na ele tu malo ai saolo finangalo fai la palota o wone to yel me le tu lo la vai o mai lo termine ia na feo ai lo le tanga te ol paloka fa senda class e ai mtanga tupe ma me uma ele te tau to tupu mena
O le ngaluenga ele fa petal te mil palota ta faile o meia ele ai. O masona fa tal palota. Langol menna le fe ai Malaysia wori. Tele le tupe wofa, tele to finga wofa. Tato Itumalo na o lautou tataloa ma lautou fa manuia. Ona manuia le fai va tongo le. O le ingo le ainga nei fa tua i le atua. Ana pongi fa alua le vaiaso, fono talo le siaso. O le fa vai na leto tisi de mai o le malo losia. Yoe. De la vai maul to vai a ngai pe lumar savalinga ai mole lumanai. Ia sao masanga tonu lau to fa awana i to se. Na ia manuia oe malau fa nau mal tato nu mole lumanai. Ya fa pelo stala mil pola fi mai a mai al sa unanga fa i u fa umma tuaini si tu la ngol tato na batau tanto sit fia ena fio mai loro to sui fa lioli e batu pesa na upu ia ona matu to fo ia ile au si mai mai mo mal fa fonga o le fa i unga nei o tato na batau O le upu a le Itumalo lea e tua oi ma le tatou Itumalo. O te tua e le to'o ai maniti tino i pisanga. Tu le to'o ai maniti tino i pisanga. O nai se a malu mai le tala lea. Ai mai se fo le pesila whainga ma le tatou Itumalo Aleipata Itupa i Lalo. Ina wo o mai lau ta avale i lumai o. E maofa le loto. O whapea ifu. Pea e whapea to o tele o motu tangata o whiawhio a e Yesu. Ilana ngā luenga whamalolo. O ata i o tau lelei. E momoli mai ai le whaaloto tele. I le fionga le teitai. Male paia. O le vaenga whaapu whai o le whaatuatua. I le atua Samoa o tas. O le fofonga le aso. E fionga ia whaotani. O le palau di lua. O le pola apa. O le palau di lua. O tama whanau al tatou Itumalo. Awo tūla iat. O a o le palau di tas. O lona winga al tatou Itumalo. O palau di le whai mawai malima o le aso le nei. Ma le fesila whainga al tatou Itumalo. O le awa fola manino e le fionga al teita. Le ano fale al tatou anavatau. Le nā foiwa o tautau li mainga a tatou pepa. O lo o whaapine ai ia moe mitinga, o wha moe moenga, ma tāpe nanga al tatou vaenga whaapufai. A sao I maau le sāfolau. O whaatinonga le nā o le a whaatino. Mai alto ala whanau, se ia o le tunga mau. E le eise isi e ngalo. E maua whaamanianga, mai le tina wa fua lana maitanga. O ifo I le whanau, whaasolo ifo ina waonga, whaasolo ifo ina ufai ngā luenga, whaasolo ifo ina ufai lana pisinisi, pula la ngotol soifua. Ia mai whaatalitali loa I le wala au mai a le atua ia te oe. O lona winga, o la asanga umal tangata soifua. Ua iai le tāpenanga ato atoa al tātou vaenga whaapufai. E sao ai mamoni le tala, e le ai se isi e ngalo. E amana ia tangata uma, mai ia le pepe mea, o e olo iai a afianga tu mauol soifua. Tina matamaitai, ai maise I fo tamam tina matutua. Ma o le ano fale atoa le naeta ui ai, le tatou anavatau, o lea ua fola I le so. Pe ona whailo le tatou teitai, matou teitai. O le whasu tolu ai lea o Itumalo. A tonu wa
Ua tau malama uma. I le tātou ana batau i le tūlanga i le au ngā titele. Ai o nai vaenga o te mana o e whailo le tātou i Itumalo. E ese le alofa muti vale o le atua le savalinga le whaatuatua i le atua Samo o tas. Se le lui tau papi tau. E a e maunga i foi vanu. Au le asa o tō sila mai le lua se fulu lea na tutu mau i le ba. Na topo ina le ami o tō. Na ofo ina mai ai tūlanga ai maise fo i tupe. O le ala o tō sila. O le alofa le tua o ia le nao le tua i le lua se fulu. Le alinga luenga moli atu le lua se fulu lea. A le wata itai mai le tolu se fulu tasi o Itumalo. O lea wa toa ai le au waa. 5 se fulu tasi Itumalo. A Samoa atoa. O lona winga o Samoa atoa. Lea wa la latu. So se ana matau e iai ana anga tau aloa. Fai mai atu maule talitonunga e wha mai le atua Samoa. Mai e whatu mauina le soifuanga wha keusiano. O le alau sila, o le alau wa ai le tūlanga o loo iai Samoa le taimile nei. Ua whauis palpui. O a atana. Le ata le nao Samoa e pe yalu i lunga long tamau ainga e pe e tifa tō i Lalo le tūlanga o loo iai le soifuanga o tangata. Patu mawina le tū maanga nuu mamalu o Samoa. Tūlanga ese le tātou watu nu. Le anga atu a savali e iai on tūlafonu. Le vata pui am tangata o le tū le nā maleanga nuu o Samoa e leo ina il whaaloanu. Whaamamaluina le pulea tangata nuu o Samoa. Whaaloalongia le tamali anga o tangata nuu uma ma pui a la tau wai atatau. O le ale tūlanga o tau wai atatau o lo iai le teimile nei. Le tātou Itumalo Aleipata Itupa Lalo. Se tasi o nuu o lo Itumalo. Wa fa asana fa tu wa ya ulau papa fa iloilo. Sa tangi u wale loto. Ina ua iloa e nisi o le matou alala fanga lea sabala au mai mulpola e le ise fa sainga sau e fa kua ulau papa iluma mako fale. O la utua Lalo yo matou a inga ia ma matou nuu lea. Ono sai. Awa le sofaina, le tofa ma le whautanga le nu. E le tā ua au i a lau papa wha ilo. E tā ua le tō pālota mai a tea. O mea tā ua e ave i eil wha mua se na matau. Ia tafi e sea fuala au wha saina. Aisa, marijuana, maisi. Tātou Itumalo Aleipata Itupa Lalo. Ele o Samoa lea sa ova aia i aso ia. O le asa ova ai alo ma whanau. O le asa ova ai alo ma whanau o lo i te tono o te o manga mo e popua ngatia. O whea mātua. O whea pule ngā li mwhai pule. O whea sunga whawhea ngainga. E sulu i ai alo ma whanau. Pa ia o le tātou Itumalo. O lau mata whaioi, o lau mata whaioi. Pui alo ma whanau nei. Tātou te talo i le atua, ia vabe mai se aso. E se ai lea a ona lea. Lea iai le eisai te tono le atunu. O le ale sau noanga le fionga le tamaitai palemia. Tu lo wa sau whapito. Whai mai e le a noa. Mai le se a noa o tala ien whai atu. La o fora sanga i lunga le palemene. Tele o tātou sau whainga lea i tūlea. Ma sau whainga lea
o tina ma te maitai. Pai mai o tātou o tu ala whanau, tātou ainga. E iwa māsina, e te tau ave ina il te maititi. Ale ale me leo tūlai mai, e le o toi whai ngō fie, taimi nei tupulanga talavou. O leo o tā pena ai, e le tātou vaenga whaupu whai. O le solution lea, o le al solution, a matavabe. Mai al to ala whanau, e o ai le tūnga mau. Tali ia o whawhita au li e o mai. Pa maala sia le tawhi e sea o sa wanga matanga mai te tono ainga umo Samoa. Ia toi whaafoi le nofo whealo whani, ma le whetau siai o le atinu, e ala i le ngangana whaalo alo e whisota iai. Tato Itumalo Aleipata Itupa i Lalo, o le asau sila. I lunga le tato tusi o fōlinga, tato social media. Ua le aise ngangana whaalo. Na ola maso i fua i fuai le tamaitai ma le tama Samoa. Ua le aise vata puia. O aia toe tau mawhai e toe tuu i tua ma toe whaatuina le tato ngangana whaalo. O oe maa. O le tato matawhai o i tau ave whaatasi lea. Ia whaamalo sia le malo le atunu. Ma le au nanga le mta ngā luenga o leo. Ma mta ngā luenga lo iai matawhai o i o le pui ngā malo le atunu. Tulo wale mta ngā luenga o leo. Hale ale tu langa le iai whai mai o e malu. O i e sulu iai le atunu. Le asau sila iai. Ua whai ia ma se tau iai. Ua le langona le mawhatia. O se tangata e sulu atu. Ina ia malu i ala le tū la fono. O vaenga ia e esele tā ua. Mātou te tue wha manatu atu. Morsila fia le tātou Itumalo. A o iai le kāpeneta o le fo e su atu nisi o e sa minister. Sa momoli atu lava le tusi a mātua. O le atali i lea. O tū au. O le ale mea o lo tupu le teimile nei. O lea lava ele i maua sitali. Ia o le tāua lea. Tātou te tatalo whaatasi ai. Awa e le o le Samoa lea. Sa tātou wola ma soifua i fuhai. O nei, tā pena i tai au. O tai au, tā pena i lumana. I whamau maunga le ofisa o sulfa inga. E le li poti e ta o le National Public Inquiry. O le tau o le economic cost, o le family violence, i le tausanga lea lua o tasi valu. Iwa su valu miliona, i le selau tolu sfulma le 2 miliona. Pa ia o le tātou Itumalo, o le pāketi lea ale matanga luenga o soifua malolo ina. Lea ua alua i le selau tolu sfulu 2 miliona, i le tafi e sea o le sawa aina, o tina mata maitai, ai maisi a ioso o sawanga. Fai mai e tusa i le ono i le 5%, o le tamau a inga o le atunu. O le lu il tātou Itumalo. E whawhewhea o na tātou suia le selau tolu sfulu 2 miliona le alu le tau tafi e sea o sauwanga i tinam tama i tai manisi o tātou tangata. Ai li liu ina ia mawhai o na whai in tātou wati nai. Ati nai au ngā mo le tātou Itumalo ai maise le atunu. Ne umis whamatalanga ai e iai ni maenga e au pea o na fola o nisi o anu fale o le tātou anabatau. Tasil miliona ua whaanganga mo le tātou Samoa Family Health, Samoa Cancer Society i a Malemeti. O nisi o whaala potpotonga o lo of soani le tau mawhainga le soifua malolo ina. Tasil miliona ua whaanganga mo le to'omanga mo e popua ngatia. Tasi le miliona mo le fausia o fale apitanga mo e 5 vai.
Tasile miliona mo fale tau si matua. Ma e iai a fianga tu mau. O lea po i wa whaanganga, ia atono le toi pōmala ia o loo iai tatou mapu i whanga lele o loo tau sia ai e tinam ta maa mātutua, ma e a fua mai maunga. Ma mapu i polotu i sabai, ia o le Caution Trust, ia malinola. Lea wa whaanganga ai, le tasi miliona. O nisi o ati na e manuia, wa whaanganga le tātou ainga, le tolu se lau miliona, o tupe teu whawhainga aluenga, mo le whaatau wina le tātou waalele. Mo le toe amataina, ma whaaleleia ana whaimalanga inga whavau malo. Toa tele i o tātou e malanga i whafo, ia taung tātele le pasese. O le tātou 5 miliona, o tupe teu whawhainga aluenga, e whaatau waiva a Lalo, i le vao Savai ma Upolu, ma le vao Samoa ma Amerika Samoa. O 5 miliona lea, mo le 5 tausanga le paia inga. Se lau miliona, mo le whaaleleia o whaltal malo tau watiae, ma lato wan whale, lona winga e 2 miliona i tausanga. Whaltal malo tele o isi vaenga ia o lo maua i tamau ainga tele le tātou watunu. Ele ngata i leo lo maua ia panoa whai ngā luenga. E tapu e ai fo i le to mai ma le angava. Ai mai se i fo i to e ta amilo le tamau ainga i tutono le atunu. Ma whaatele ia tātou tupe. 5 miliona mo whaatoanga whaapisinisi. E si iti ai o loa whaatau i whafu. E iwa su 5% o loa tātou wha moe ai o lo au mai atunu i whafu. Ma o se tasi le nao le tele o tupe alu al tātou watunu. O na o lo tele ina whaalango lango i tātou i o loa a wina mai whafu. Lona winga o le tali lea, le tātou miliona tā lapo le tātou wati na el miliona. Tau mawhai a tele le tamau a inga e tue tātou toi fo i ai tātou lau whanua o le ngata i whale. Ia e mai se i fo i o tātou lafu manu e tā ua le tātou toi o e la langa mai vaenga umaia. 5 miliona mo le whale tupe o ati nae. Wha tupe ai mana onga o ati nae wha pitoa i wha toanga ma whainga whaiva. 5 miliona a ngā i le APC ia i au nanga le eletise e au fia ai sa mo atoa. Ia e mai se i fo ia o le tātou 5 miliona o lea lava i whaanganga mo le whaaleina o le au nanga le suavai tau mawha ai mai se i folpso soani i tātou vaipu lea tu maoti. 3 miliona ia o lo o whaanganga mo le whaaleia o tālonga. O sunga ia fiu lea le sa folfola aba. Ia o le Presidente le na o kakoliki Samoa. E tutu atu lava matele na batu antu si aisi a te awa tu la e minister. Ia e lato tu si aisi ai mai se lava ni malanga. Lona winga o le wai tatou 3 miliona. Ia e whaanganga mo le whaaleia o tatou tālonga. Ia manatu o vela le whala. Pata o le nau wha pepa o mātu i tono le tātou pepa le nā. Tātou Itumalo Aleipata Itupa i Lalo. E le tino, e le tupu folfolanga le nei, pe a le tu lai mai vau tongo lea. Ia, paftai. Hei. Abi fos kami kiki ngofo le ngal palak. Ma ba ay kuri ma mauki a poronga yo loker palak.
Tu fatasi o tō wao, tātou whawhelai. Lau tō sui whaolioli. O tongo whia mai. Kai rawa ka kwaiga. Ua ka fofong kase kala. Ua faisi ma walunga le si i leo si i eire fionga ta ine yaso. Ai lo Itumalo pele. Ya se upa ia ne ai le talanga lea. Moli atu le whaftai. Tai le nei aso. Whaftai lau sunga tai. Moli foi la au funga ama sufi langa leo le tua. Awa le manuia o le tatu Itumalo. O le kalesia o le nuu. A me se o le tatu o tunu. Nei foi aso. Ia moli foi le whaftai e wale sa anuanga matanu fie le fionga tai. Ua mai tawina le nei aso. Mātango fie le sangi o le tatu Itumalo. Ma sapo le tatu ana tau. Lai les pati me mena. O te manatu o lea ua uma o na pae ma la lango pa ia o le nei aso. A wale fonga o palauli lea. Po le whautotanga fiu. No whapelea. E le toe a whea e so leo. Wai le lua ni launga se ainga. Nei laso ia la au lea ua faisi vave o le taimi ua whao uma le fionga le tailo taimi. Ia ai. O le atamu whai atu se tala. Au le i whai le tala. O te mua o na o fi whatepa le tato sanga inga le so. E lea ka ki whanga o ka mai ki ali paka i kupa i Lalo. O longa i ngoa o Robin Hood. Mai o le atalea. Tu lo wasunga i whawhianga. Na whau e se langona. A se manatu nei asu. A wao lele aua. Toi a se anga so o le wha moe le tatu ainga o le wha tuatua i le tua sa mo tasi. E le ia se Itumalo sa mo mori se anawa i le fionga le tai ma le mai whai. Le lau te mana o langa o kakul makamakangi. Kawan kako ku mua i mea o mea le lei. Ia mai whapela le whaingole. La u leo atu le tatu anawa. Ona tu whatai tai mai lea tatu te mamuli. Le fionga le tai. Ma tatu ainga le nei o le whatu tuai lea tua sa mo tasi. Ona la tu mamuli whatasi le ma tatu. Ia sa mua atoa. Ma le lalo langi atoa. Wa ready kako. Le la whau mea. E fai ma action o le mea e le whapea na le fai. E whapea le whainga. Fast for all for fast. Wa maua mai. E vai a koe whaleo mi ngoi kākou pēs. Kau whasa moa le mea. Koe whakai kasinga kākou mo moli roa le. Le whionga tai ma dato ainga. Fast for all for fast. Auangi i le whaia le action o le mea e. Noa i e vanga lea e tau ona. O ready ka kou pe koe la kasi. O Itumalo pele o Aleipata. O kou le la first breaking al mea lea. Ready. Ia. Fast for all for fast. Fast for all. That's a bit. Kai la ya la ngolela wa kula wa lela ka fai fa kasi matatu ai ngal fa tu ele tu sa mo ta si le ai la ngolela live le me ta no menino le lei si la ya me si foi o sa mo ai hawa ele wa ready tatu va fa for la ready ya va si la ya to ia fast for all fast.
makaukia. Oi. Whawhikai keli. O leo whaile tatu mau e mamoli mole atu nuu. E me se fōi o le pa ia o Samoa o ao I so se tafa. O a whiwhiu ma papa au ai le pa ia malmamalu o tatu atu nuu. Ia, a la whaile tala wale o umasi vaenga lea. Nato le fiafi vane le anganga I tumu whaaloalo. O te fia versio ua wanoa whatau waa. Te fia tala noa I se mea fui e whaamau mawina. Ma mea fui e wa mori mawina. A wai e elo tatu nunga. E lei se tā ua o se tala. E lei sona whaamai. E elo tatu nunga o le mea e aona tatu sila iai. Ma tatu whaafufonga iai. O mea e ei whaamau maunga I le ngata I pepa whaale malo. Pepa whaale Itumalo, o pepa whaale nu, e ma pepa whaale ainga. Awa e, o le tala lea la whai atu, e le se tala tau ina vane hai. O le tala ua iai le wha maoninga, ma o lo iai o latu wha mamunga. O nisi o vaenga I e wha pia mai o mativa le tunu. Talo fai. Fa penasa no ngale fionga tai mai talo fai. Awa o leo ai le tunu le manuia. E le langona. E leo se tala ole le tala lea. Lua fe lua tasi tu lai mai tatu ai nga sa tatu nga lue umwe fatula. Mai le aso tolu tau sanga se fulu masina. Tolu miliona I le Itumalo. Ele o se tupela I titilea se leni. A fua whaale mafofang. Ia tia ui a beona watu. O te fiatala noa I le mea anoa. O lo iei wha maumaunga. Ma o lo o moli mawina. O le winga lau beona whaiatu. Na lo fia pipi ia ma walsau noa ngale fionga taitai. Wa lea ua manino le tulanga I beona iai. O le tolu miliona lea. E se lau 5 miliona. I le tolu tau sanga lea. E le sta mai tupe lea ua. Whaamatuu e le tatu whainga malo. Mōwhea. Mō le tatu atunu. A lea ua fo I le manuia I le atunu. E leo se mea lai titi lea tulanga e wane le whaaloalo. A fua whaale mafofau iai. O tātou a soifua I leo langa o milionea. I loo mafofau na wau le whai ai. We are the sons and daughters of millionaires at the moment. Wafui lewa lufi ma whaasoa tupe nei. Wem saloe o ia tunu te tele I whafui le maua nei wha mauianga ua. Au iei le fionga taitai. E me se fo I le tatu a inga whatu tua le tua sa mo tas. Mau te tonu e o tūlanga ese le tūlanga o iei le tunu. Mai le fio tau sanga o sui fua le tatu o tunu. Lei se mea. Le ai ma se mea I tas. O leo o tatu whaasoa le tele o nei se le. Ia lea laua. Whina ngalo e iai le. Pea maha elfa moe. Ia le lela mai le 2 miliona. A wale o mano te talo atu I lau te whole fionga taitai. I te tauna 3 miliona tātou ulanga e kele kako e iwa nu. E tu te mana o 3 miliona. Ia wala. Wale ngakta ina manuia o tu. Manuia ia kalesia wa te lengi pe leki ma lofa ma tulang whapena. Ia me se ale loto I whale o ainga ma nuu. A fio anga, a me se Itumalo. Ia ai whapena fo I le tatu atu nuu wa lea tupula ia le tamau ainga. Ma vaenga uma whapena. Ia salo langa leo vave malipo a tele io whapera ka penga o. Wa ia tu vave malitaimi le tamaloa. Ai la uo o si mele stasi. Ia o na o fasul muni e loa lea.
E iai nisi o lo Itumalo sa o mai. Mai o le nganga moni lava ia e tangi tui le langona. O te tulu. E mafua i ele ia na fua nei tua whanua. Mafua i ele lea na whawa nei le motu le ni ngatai. O na mua. Na o mai wa o moni mawina. Le tūlanga mawhatia. O lo ua iai le langona o le tatu Itumalo. I tūlanga i pio na iai ia. Fuafuanga nisi o tātai te ia le tatu atunu. Mai le aso lea. Ele malo loa u lea sa ili ilinga o me research. Ile tatianga manino o lo iai fuanga whanua fau ia. Matula fono ia wa whao ele le ngatai. Laua ia upepa. Mai au te tau tino atu. E toi fo ele o tatu ainga. Ma e le tō whina ngalo, whili le tatu vāenga whauwhai. E whionga te tai leo mol mawina le tala lea. I lalo tulafono, e leise tulafono e fuai nei le whanua lea. Lena fua mai i le tau i ngau tai. Te avea. O lalo fua le tulafono, o le tasiva luas fulu na te whafo i e le whanua i ai Aleipata Itupa i lalo. So, a mai a e whamoe ia ona tatu ta pena lole i so vaenga. Ai manatu le i avanona o maua nei. Ia so whapa i atupe alanga o lea e. E na ia uso a tau ba. Mai se fui se tasi o mawhine. Ia, o le tataloa. Ia, maua pēr lea ngang o lea li e whamoe ia i. Whai ngā whiwhiringa le tunu. Au fui ne veni meo. Palo kam meo lea. Wai moni leile sa luanga le fionga le tatai. Wa tua o le ainga. Wa tua o le nu. O fuine vere lau nau tā. Po sesi tūlanga whapena. Le ai e umal por kiki uma. A o tātou ma ainga. Tātou whea ngai ape a whai o tātou whalwe lawe. Ai mai si fwoi o tau singa o ainga. Le mea lea. Lau talo ia mania tele tū whamoe boi. Se o uso le ngā tai, ma se o uso le ngā tā, ia ma se o tua fine le ngā tai. Ka pena le nganga le suile nei. Iai e le nau le ai mau le upena. E fua i le tua malama tu mo fu inisi aso stele. Koe kau vama, mau waingi malo stele. Ia, le funga te tai pela se e lo va. Ia le fia tatalo le tua fo ele mau so ngai fa fengainga wala tunga renga ele tau singa le soifua ma le nganga le tatu Itumalo e me se fo le tatu no uma ainga lo Itumalo ya le tele asitala wa na me no fio ya yo no va le taimi ya pe no fa ya tele yo va nga sa fio ya e ui lea e le tatu nunga mai alfa moe o te tātou te whelua i pēa i le sili matau sanga o iluma e le se le tala na tātou ainga whatu tua i le tua sa mo tasi alo whangi e le tua alo fionga te whono mo alo malosi o kele mea ia ngai mai e ki oeri ia lau fionga le whonu whatarai pa ia malmaurunga le o tātou ainga ia wa pēnao na o iai le whaasoa le tua i longa anga le mano na anga lofa a o te le solmuli la ne fiafi o lofa anga na o lofa anga nei e manatu o vevela le whala ua e koe whai a siku ngā o le whainga le povide na o sao te talo a molmole le kako pese fo le whanka vide na singa kasi a sa huni mai si o whaiaku se whai se kala ia le la ko le fionga te tai o le wo foi le fionga te tai le a le talo nei aso e pa ia ma le mau lunga le mamalu la fia sa moi sa nei lo Itumalo pele so se pa engo le tafo le lalo langi o fion papa o ai
tu lai ane o le tatu pese le la ta pese o sa noanga o le ua fio mai tatu ai ngai nei Aleipata Itupa i Lalo ma o le mele na po fele tafo iai a whafonga mai siu kama kalu fai siu kama le fionga le tamainga tu lou le fionga sui o fono sui tofia sau no mai o le pese le o la ta pu ene se live po feo le tafo la langi ne o fion papa a el pa ia mal tula iane sau no mai tatu pese le mai o le yo fa anga o Aleipata Itupa i Lalo fast Elefanata veleo a ote Te mai stato patele tau noanga mata no fia tato sui fa olioli ya wa leva foi no soi fua fa tomo i le olang town boy leva no fia fia i solo il meo lo sa i di si fia pia ama lo fa stai after il tuo molio momonga lo faltato tama ta lo fai tu ya tu to puta mzese efi afa yo e mo mai nei fa si silana ia fa taita po mai ele na vala mai message mai family mai a work po pole le mato mai nei tam fai fa mo mo tongo o tara no mai la mutu mo tato Itumalo tato wale Itumalo pele tato wainga nei Aleipata Itupa i Lalo o mato momo ngā lofana
Le o fa ai ul matou tala nei aso stemi tu le atu fiu fa uma upu wal va fa fenga ia sala mua. E nane fa lo polo to finga a fai sa ia se pati o sala. Eu to la foi fonga batel. Kasi la vale mena matou mai le nei aso ia tatou lo lo sifa. Tatou fi lo im tatou fa so ile so ma tatou wosi tau langa fa tasila ia ile tua. Le wo mana batu le matou talo tatou tutu fatasi ma mamoli tatou taulanga i le so wa le tua mloni finangalo a fai o le tali e mai le tua tatou teritonu tatou maa le walafo i le so ti unga whalolonga o tau sunga whawhengi taulangi ia mana le upu la matou wo ma le mama wolomi ma le waa womoto i lautou folfola ma lautou whamanuia pe ono whai atu o i nei le atu Aleipata wa tu fatasi umai le aonga manongi fa fe nga umo sa mo na mato wasa mai le la mato wo mo mau nei sa ili le miotonu nau ile lofa sa vali ma le loto maulano tau tua sa mo Mia tato Itumalo ma mia tato uma lavo fa tasi ne aso ma wasi soi fu la le lei tato wa inga fa tu ile tua sa mo tasi mato tata ya ave mato vola ya nga o mato aso tu tua in malo sa mo Alo fatu talo mai tato camera ia tam fana uma tato Itumalo lo fafo atu no mau o e lo fai va lo filima ma talo ia sa mo atu ala tap wa i mai terminei ma to wa lo fatele atu tato favorite pair ai wona ingalo mali master in Western Union some money transfer money gram ia ma me mana to titi au temi to teleto la fo mai ai ma to la foto Manuel Adeus. Hey. Oi, Maro. Ia, fai singa o kara pupu. Fa pe uma le kumu le. Au ka ko ye TV fo ye black and white fo ye screenless au ya ka pi fo ye mai kukuila. Maka ile ya soia. Ei la ka mapi inga o snuka hal hoken pira mai via ka ko kama nga ya soia ke le ala inga maka ai mai mo ia ko inga ia wa makua foi le soifua o snuka la e mo Paulo menye sa mo e oi o snuka la e mo Paulo mai mai ka mai kai sava kala mongia Saulo leo le kafaunga sinuka ingi Samoa. Ia fako ava ai ala leo so le fio anga le sofa. Ele ka sofa ya sinuka. Sinuka la. Ia ka hule le king of feke. Olo le afiafi. Oi loa la le ngo. O le afiafi la le fa ye fa linga sinuka. Saulo le si koi inga piki mai le si anga koi inga mai oso. Sau kao. O ngei le fa ye fa linga nuka. Oi, ia wale snuka la, wa nuka la ka wa ko inga E ka ngo mai loa le ko lua le. Ai ka fai paki loa la makahaka pe ia la ka ko paki ring sa wange. O le falinga o le aso ai o le asu mai a snuka e se ile lot. E ko loli. Ke le lot. O le lot. E ye le ukasima nga nga sa wali mai a fakingo o snuka. Kui kua. Nga le aluange ai lango meme o mai lunga pa o mai woyo fai nga nuka li e le ska mai nuka le e a kura la wori e lima popo ye i le laulau fai mai lo markala o le kako falinga longa lua o le aka ka e nuka popo longa ut nuka kau fai paki range ya ka Ea, Saulo le snuka wa fucking o fa pe wa sa fa pe o voi kama pi na ngai fai mamaso nga kango sinuka le popo ko I piko le pisi le popo pak gango sinuka le si piko ko I le poko pak o le mela o ku o le aku I lo la le mo au do sinuka Kango no sinuka le popo. Koi no mau. Vai ka ka lu le lo sinuka.
wa kafe wa mareko. Rara nga fo mai kua lau ko inga le fa mai boia. Alanga mai loa. Mai nuka. Fai malie. Hey. Ya, salo wa o le fai unga le tato po kalama. Ya, man salo foi wa amata na mo watu le lailo na nofanga. Ya, a o le nei mai ngola fiafi, ya. Pai papea ya sale au mua ma le tato Itumalo. Ya, o le avanoa le nei o le tato Itumalo. Manuka sa mai palo. Faul tane. Ya, lo fonga Kala ile ku malori ngei. Dia la. Sai. Kala ile ku malori ngei e ko ai le ava singa ka fenga le muri vai o vai suli. Ai pese o loko poe. Dia la. Pe o kala fa Aleipaka. Fai mai le ka maloa. Se a ko ke fe pule a ai o wakari. E pule a pe ave ki avea le ainga kinga pe ku uisa musu no nga ainga kama. Dia la. O le kamar nga e ai papa. Fanga so aya. Sawa urukma. Dia. Su ea se siapo. Awa kafua mafuakang. Farkange. Ya, no. Ele iloa sa moa sa musu. Dia la. A ole malai fongo ala fa lava le o kausi. Kai. Nga fa lava mai ai le kuyakua. Se imo mori mai malo. Dia la. O le lawa i fade pule o lo kausi fo i ala ka yai ko fa makua ya moa. Nga fai ai ko pule ai le kumalo. Dia. Ko pule ai le kumalo nga mauai. Le kange o le ku. Le ri o le ku. Dia la. A fai fo yo ke kalango aku i fade la ai makapaka ngofo. Dia la. Le anga maka ngofo ai sa moa. O fau wa upenga o se iringa malo. Dia la. A fai foi ke fai kau sa la fai. A inga e koru. Sa kupua sa mari koa. O ke kau aku sa moa. E makua ku yakua. Dia la. Mas. Ku fe siri ku mua. O ai le kamade le aka ku fa fengai. Dia la. Le anga sai la fa ye. O lo siri le ku malo. Dia la. O ai vau kong. Fai mai le kala le asio langi. Ia maka afa Yosefo awali sili ale ka afa Yosefo. Ka afa. O lo wakali ile o vau kong. Va ku ngo foi fale o lo. E fe ngai makango le ka kasi o aku. O le wasi i ronga au. E fia kau kua le ku malo. Aleipaka i kupa i Lalo. O le kama o le ele. Kai. Ele kua fa po e vangar ka ko mafkanga. Dia la. Balo fa. Kai. Ama ko fa pelea. Se waso upu. Ma dia la. Ar fa inka. Ai la ngi la ngor sa va i lau. Ya. O le vai kuri ai kuri nga. Vanga. Ma ko fa pelea la ma ko kam fa ya. Pe so o lo kiki pe le au lo pali. Ka fale falo le kua. Kai. Le fio mai o le fio ngai kai fongo ma le malo le vai fa fai. Ionga kulanga fa rupe. Le ala kam fa ya ku le fio ango kango mai. Le makua wa mo ma le malu no fa vai ngai fale akua. A se kapua inga le ku malo yong kulang fa rupe.
Fio leo ku ya ko fa ngof fio la malai kami o le ku ma le di o le ku pulen kai lo vi ma le fong sale o mua ma le ngof fa le lua ma nga o le ku malo Kai. pa pela ia o le a ka ma fa ia ko le fa alo le a o le fa ka mari au wale ba nga fa fa Ya, fa masa usawia. Kai fa wal. Panga masang. Pai lolo ma le fi lau lau. Su inga. Ke apre mom sa. Ole sua kari sua. Ole mangu palang. Wa kai. Olo ngau fika ilea. Ko fa pa pa. Korkage. Ya. Ore ko fa le ore ba fa fa. Fa kai. Kai fa walo fa kai ro wanga dei ya fa kai foi lo si sira kai fongo mal wang fa fa. Waka penga inga fo ilo ko fa oso. E lima sfun mali rua pusapa pisupo. Wa kai. Ya. Kai ma au. E ka kau le fa alo ye kau ye le fa alo. Ma li la. Ngai fio mai le fio ngai le kai fongo. Le fio ngai le lauli le maniko. Le ko fa le o langa fio. Wa kai. Ko ngor kiki o pafuki wa kakala fainkale fio mai o langa fio. Kai. Kai le son kala inga. No silsila la fiong al kai fong. E momori yaku ile afe kala. Kai. Tena ko ngai. Ngai fio mai le fio ngar fong kalai. Olunga ko fare. Pari keli. Kai. Momori ya kurang ko fa elang ke kusi. Ko se lau kala. Kai. Kai. Kang alde na fiong al fong kalai. Fiong al pari keli. Le fionga ile sui kai fongo. Le fionga ko elupe. Olo ko fane. Momori ko fo ye lang ke kusi. Ko se lau kala. Kai. Ia ole sui kai fongo. Le o kala ki la mosteni. Le ko fale o langa fionga. E momori ko fo ye langa ke kusi. Ko se lau kala. Kai. Fionga sui fon fikalai. Ko fale. Momori ko fo ilang ke kusi ko se lau kala. Kai. De ke o ale. Ya wa kapenga inga lang ke kusi. Ole ko fale. Moria ko lang ke kusi ko se lau kala. Kai. Fionga le Aukuso ole. Vai fa fai. Bo kapenga inga lang ke kusi. Ko se lau kala. Kai.
Fiu. Ya. O mua. Le anga o anga ngafi o le aso kama. Maria la. Wa e fo ise manga. E maua ka ya wa e le ko maua le aso ngi. Ya, Maria. O lo aka un fa yaku se me alofa. Mo sui fa ori ori uma o le vainga fa fai. Ai le le lo la mai. Pa solo uma mai fa mole mole male nganga fa lo ka ngal wenga fa fakas. Ya. Fafkai. Ya, ole afionga ya mangele. Ya. Sui fa oli. Fasalanga ngomela lua. Ya, wa ku nang ke kusi e lua selau kala. Fionga ya masina lupe. E lua selau kala foi lang ke kusi. Wai da ku. Ya. Na fionga ya ngasiata. Ya le fionga ya siaka. Moria foi lang ke kusi. Le afionga ya foi sala. Penga foi lua selau. O mea alofa lava langa ke vai aku ko ke ko fa fa ngai kinga. Le afionga ya fesola. Ya lua selau kala foi. Le afionga ya samaina. Ya. Le afionga ya moe fa wo. Moe fa wo. Lua selau foi. Hawa e uku ngai a pensingi o ko sa. Fafkai le anga lei. Moe fa mo sa ki er vasal vai nga fa fai. Foi sala. Fui mapoau. Ya, fui mapoau, o foi lang ke kus. Fionga ya ayon. Ayo. Fionga ya asiat. Asiat. Fionga ya paunga. Paunga. Asiat kala, pai. Paunga. Paunga. Tui maseve. Afamsanga. Ia pe kiki ya. Maria lava. E kiki ya le ngamea. Fafkai lava. Pa u ai o de pe. Anga lei. Mo au fa lele. Ba fa lele, mo de foi lang ke kus. Anak. Da fionga ya nap. Ngap. Da fionga ya paloa. Antuna. Kan se yaru palo. Oi ai. Fionga ya amtuna. Ankuanga. La fionga ya tpa. Kau fua fo. Fionga ya yolup. Talenga ya fiu. Fiu. La fionga ya le dua. Ya, talenga ya fat. Tanga sili ya po fenga ku vai ai le vai fa fa. Ya, sa o le pau tanga. Ta fio anga kango mainga. A le ku malo foi. O ku ya ku fa ngo fongo ya ka. Ya, sua. Sua. Sua dosa. Ya. Tengah ya cepua. Pua. Nak tinggal. Ya. Nak tinggal. Ya. Upolu. Ya, tahu siapa? Kau fua. Ya. Oh, tahu fua le toi vane mua. Ia fatai. Ya. Salam Paulo. Salam Paulo. Ese sio kako vai ngake wani siap. Waiai faorkangi. Ya, nonu. Faorkangi ole fia mai ngongu po.
Ya, nei inonu ya ma tamaleta. Kamareka. Ya ele ngalo fo ila fa auto tanga. Ya, fa malulu au mua. Ya. Ya, o toyo le talenga ya sa reola. Ya. Oi ya. Le wo yai fa aftai. Oi. Wo Ya, fa aftai au mua. Ya masalo ko yo la. Ya le war bakuro. Pases. Ya. Awal pole. Fa aftai la ngale. Faurkangi. Ya. O aso a fapenge e fia kangaka i loa i kangaka. Mari la. Le oku ua inga le ki ngāre fai pulengei ki ngāre o a fio mai waka au fai aku ka kou le lako mea alofa lea oi ori ya le fionga le fai kua ori kai fong ya la pa tai e lua se lau kala Presidente o mafutanga tina. Ya, la fa solo ko fo ya le asu wale lau lau. Fa yoi. Fa pe lau mai ye oe ya. La ngala ka ko fa me fa piko e nga o le ka ko kupa. Ya o le kupa le ya o le la ko inga lau. E lau mai ya. Ya. Ki nga fa mo mori. Stili. Ya, o fat. Lisi. Faltua ya lis. Faltua ya silafanga. Yoi. Ya o faltua o Paulo. Ia fai kauange ia ngai ki ngai. Ia manga ia kele le afio anga ngei. O le faletua o Rosetta. Ia o le faletua o Laura. O le faletua o Aufia, fa marulu atu lava o mua. Ia fainga. Ya, nanga o nei tina e tele no le lo la to sua fa ke wa se aku Nancy ai lo is Nancy. Oi ai. Ya, male tamaita yo mata no nof. Ya. Fatua ya mata no nof. Ya. Faletua ya Elena. Ya o faletua ya Sesna. Ya faletua o toa faoli. Ya. Yoi. Ya, o le faletua ya Moelani. Ya, faftai au mua. Ya. Faftai falo. A fai wa faso polia le ka ko vaenga fa u fai. Mali la. Fafkai le. Tai. Feu. Ya. He se kaimi ka koe whelo a ilanga waso whapengei. Mari la. He o rea fori mai le ku malo e kau o le kangaka malonga inga. Ya. O le kangaka malonga whasingo manga. Ia i la kou au mau ngei. Ia e kau o la kou ngawhai ai. A ele lei. O le la wha solo mai la kou. Ia po ai lava e la kou lau no winga lava i la kou. Po ai o le a. Ia on ka koe whelo a ile wha umba ka upu mre ngama wharoa. Ia e ngalo tusi lava. Au mua man pa i o tato Itumalo le ne yas.
Fiu, wala banga Upolu apo. Mo i lava. Ole melo fale ava kongo makai ili mo va kongo le Rodney. Ya tamasese. Lima se kala. Tai. Ya langa ngai se koru mayo ko ngai palauri farfa, palauri lua. Ngo fa ko o le alu ko kasi ai ngo fo si ko ke. Fa so le uska. Maria la fionga le kalaki. Ya al malo fanga fiu ngai mo oi. Tai. Angalosa. Ya la wa fionga muripola angalosa. Ya la nga oyar kengele sa yo palauri kas. Maria se la nga maoi. Ya, pungfasio, pungfasio. Iya nga. Ya, fiu le fa kange pungfasio. Ya, la malo fale lu se la kala. Kai. Ya, fa kange fiu yonga. Ya. Lu se la kala le moi. Malo fala ba ku ngir ko ingale ku ko makua ya ko. Ya. Tai fiu. Ole malo fale amo ba kongo Rodney ya le i. Lima se la kala le si le fai moya. Kai. Pap kai kwa kura bongoa. Koa. Ole me alo fanne mai tamafana wala fi anga sala mua mai Amerika. Ole afawat. Ole me alo fanne mole afionga al taifono ole parembian na sa mo lua lima kau de lua o kostolo. Ya lewa yaile. Lima selapta la. Tai. Ole afionga ne fonga ftarai ole lua fe lua lima kau lua fe kostolo. E lima selapta la. Tai. Ole me alofan nei mo vai nga fa fai ya leon fa fonga mai sua fai e a mai ai. Ole me alofa mai a inga tu fanatu samusu, malo siniva tu fanatu poloa mai Amerika. Ton mai pea mau tofu tu au, tai mau tofu mafoe, keke au lai sulu, filoi soli. Ya ole lato me alofa le mo tato vai nga fa fai, fa tu la to sa mo tas. E afe tala. Ya, ole me alofan nei mai tamafana wale anu nei o sala mua o Amerika mo le tato sui falioli ya ole tofi al ministale al mato mo le wafe lima ya etar sangatu la wafionga lauren male toa tu ifo se ministale lo mato sui pa mole e afeta la mo mato sui ole lesine me alofan mai le faululunga la inga salvalasi le fionga tu tonga matoe ya mole sui falioli o le fionga ya afa masanga mati leona masoe ya lewa teatro lima selau tala ole me alofan nei ale fitainga ya salue se unua ya ole me alofan nei mai le fitainga ya salue tawa se unua vili male fitainga ya fiu tu mua ya mole mosuyo palauri molua la fionga ya fiu ma fiu ya elima selau tala lu la fole mai lo to wa inga ya kali patnei Ai lava. Tai la ngali nei. ole me alo fanei ma fa wo chuli a kui lufi e mai a minat fa vale sala umwa ya lewel to selau tala ole me alo fanei mo le afionga ya teria ya usange fale la time samtau mai ya la wao sa moa sa la moa tor se la tala ya maleava mar farol tel manuel ne yas ai ole ua uma o nga fekalai au mua i pai o le aso awa ele le lava le suasami le savili ka ape monga ele au ese sa mafainga Maria fiu o whakalakala se maka e mo le la o ka moe aku ai. Ya. Ai seu mai le maka e vave pele anga wakau a mangele ma whasale le anga. E ele kari kongunga ya so whapengei. O sa moe eva i paia e kiu mamalu. Maria Eva foi mamalu ai fesila wha i ngafa maainga. Le ala leo lo kulai. Ai ele meo ke fia kalangoa i lau whau kaukanga fiu. Ya. O malai la o le singu o le kumalo le ngei. O Aleipata Itupa Lalo. E a fio ai le fionga ia le sa makawangu umalua mangvai. A fio le paia ia la malai.
pola puesi umala folau masale au mua sei si kai me ke afio mai ia malanga fa minska fa iunga ka usanga nge minskao o ngaruenga ke kele al malo ia e manga kua malaila ai fa pe se fa makalanga la wa fionga kai fongo la wa fionga le la uli le mali e koa e le fa ngalo inga a fi ai sionga bau ma ko ke le ka fo i kua ka ko la yo puava le afio mai le fal kua ia kupea e le fa ngalo inga o malaila o le ali o malaila o le sa makawangu ke le fongi Redslef o le kupul nga o malaila e fa singo ye upo le afionga malaila e le fa ngalo inga le mafukanga le malusinga ma le afionga ia kuli au lima ia e le ko e kau kalkala inga le vaenga a li liu fo ia kungu mamao la afionga le lau le mali e koa ia nga e ke silafia lusi Freisa keo o lo kama o longo winga o oe o le malai la uli uli o le ala le o lo kula iaku e fa leo se me alofa wa mau le afionga le sao le afionga ia le sa makawangu mo la afionga mal farkua e afe kala kai fa lo o le ngunge o malai la e le fa piko a ngafa ia kasi o le foi mako ke kapenga mo me alofa ave isi upu fai au umanga fa ko winga nga kakangu paloka mal poko paloka mal kamai o malai la fa kusa ia pekelema o pekelema nga fa nga wel fa ola ale kisia malai la e ku ele sui ale paka i ku pai lalo mo le sila fia o ka ko i ku malo o le me alofa le mo le fa nga fa u fai e lima se lau kala kai o le ai mai ka waku o lo afio mai i le ula fala lafo ka pa au mai nga sala fai le fale fia ma le fale sala fai la u fe kala nga le akinganga la u fionga mak fai o le a fio ku isuli o sili le fionga ya sili malai o le la veli ya o le wala ko ma au yai suli o sili pisa ma maulu a wala u fionga mangwia u fa mo moenga elima se lau kala kangalo kele pasi poloa ai au ki kilo mai lo ulang o ngai lo le kangaka le lo ainga kai o le au ma au fonga li upu mo ko fa finge o wangika o viva malinga mo lo uso James e anga ngei anga soifua mai waioma e ke sila mai au lalak fa pele o le me alofa le o ma au lo ainga fa nga o le aka pesau e afe kala mo la wafionga kanga lo kele pasi poloa ai la ai la ngani kele ai Christian lausange o le me alo kauli mainga le me alofa o alo mafanga u kala pa kangu maka kofi le ala fanga o sa ko e fai me alofa kwai i la wafionga manguia fa mo moenga la wafionga le la ule le mali koa la wafionga kai fongo mal mamalo lo ko ava o nga kai fale o le ala fa lava mal nga papa nga kuka ile va o malo o mai e folau le va le a ko folau le va le o va o malo e ka ngu ko fa mo moenga io ko vai le langi e sa mai ele ko fa e mangui ai vai nga fa upai alo fangia fa mo moenga ia o maui a Williamu ia fa ngaule la inga sama se mo le malu ka ko vai nga fa ku fai ia le ngawe ko ke kus fiu fa kai kele mo lo wa manguia fa mo mo ka ko vai nga fa ku fai so i fu mai manguia ro kai okay mangaku ke le ko silia le silinga ka pe o ke ko kai a foi la au le ku au ke muai fa kulou le fio pa kama saul o le langi sunga fa fa ngainga ya kai ngange fo le sunga ile kai fongo ya va peale ya feo yo le vainga fa fai o le fa ko ku ile ku Samoa o kas ya se fa fa ngo fie se ma ko fam kalanga fiu ya la nga o le wa pi le uli ma ko foi wa fu le ku le fu mal ku yefu wa alu la sofa un aser ka ko vaenga fa fai
O ngā whapea leo se langonga fiu. Kaua inga o whailo lo kulanga. Ia le ngā kai leo le leo lo kaualanga aku le kei miringei. Maria lau. Lau susunga i le lauli o le malia koa. O lau susunga le kai fongo o le vaenga whai. E le ngalo yola le alofa. Maria E lau. mga kua fo ia fi ai sionga vao. O ngai au kua sa whaile lako mafukanga ma le fionga ia le asi longo vi. Sa o kou kausi whaperepele ia ke ia. E leo o kua le malo. A kasi asi o ngā whinge pele. O se o mako ki ngā lea lala mai i. Leo a maliu mai masu mai. Ka pua ia war whaiva. E nge yaso. E le ngā kai lea lua mafukanga ma le asi. Vi kale o lo ang mau New Zealand. O lo pole fala maula mula. Ka pua ia war whaiva. Ia wale whamai moe le whainga pāroka ni kausanga. Ia o whapele swam kalanga fiu. O lea la kau whai aku ia le ki ngāle ia sea man whangau. Ia war whamai moe o le sunga i le la auli o le mariko al whakamari lea. Maria lau. Kai pa Lalo. Kai. Ya, wei mana Musa. Ole sua kal sua. Wei le mang palangi. Lewa ikongei. Kai. Kai lo sisira le fionga kai fong. Kai le io le malo. Ya lua se mako leo. Ole ko fa le la uli on mane ko. Maria la. Faf kai. Molia ku selengi pakau vale lim selau. Afkai da ngalene. Laulian maneko. Ole kakalo ole kingalea e mese foia lo uso lasi vikale. Ia kongi mangu. Ia va pengang fa manguia le kua i fa moi. Ia o mako upu uma. Se o li liwi fa fiu. Ia ngalo ke va yaku. Ole alala mai si o kali ile mai sili. Le kalainga ya fiu fa kange pongi fasio. Pongi fasio pa ile kaukala ya por le ala foi o lo kama. Kai la se lengi fa kaupa. Kaua inga fai kaua ngai mu mabea. Ya o le ngai lu kama. Ale kakalo. Kai. Kai re. Ale kakalo fiu. O le ua ye le kalo nga foi le ko sa mo New Zealand. Ngale lua tike to ke mga ai. Kaua ngale le ngangi. Ya, on fa mo moe ya fa penga nga sa mauli. Ai kula mai fiu. Ya, ka ko nga. A fai foi le ai, vi ia le li. Maria la. Ya, ka kalo le ko fa penga fa folo. Ya lo se fu wa ka ko inga le kalesia e mese le kumalo. Ya, pa ka ile masmako fam kalanga. Pas all the best and God bless you all the carinates. So it's for my alo le falta. Alo le vanga fetarai. Ya, e fai ama ia sui ngal mea. Uma leo kama aloa ya. Leo finha ko pe leo ken kiki aku. Ya, au le pone. Ya, tau no. Ya, a tonu wa bela le fala. Wa ri foi le ftu o tama aloa. Ai au lava na o failo. Lupe o foanga e vinga fo el tula ya tolo ne tangata. Ya, o te mātua e lo tore tala ia fi e pō manonga tali o ati o nge a o al fai vol engo fie. Marie. O na le tonu alia o to e aso nai moa moa o le a lala mai ai si o mātua tama. Ma o le piitanga fo inga o le ne tangata o na o le vaile lumole ma o le o tele i farifaa
o le vai o moa. Lea sa tau e le tau a le ationgi mai uene manu malo ma pati sa oto e lor fepo ina ua malo si o Natali. Ia atono le amato faya le faiva al fepo o le amato tapuai. A e alo i o faiva a malo. O le taimi lava e ai le faiva o na mato whaapea lea. I se aso le nei masina o na mato whaapea lea atu e. O le a pati ta oto le fepo i ona nawere ele o iai. Ai au na whaapea atu muripola alo i tafua muripola. Ia fina ngalo marie. O le uso moni o si o mato tama. Ia atu i ai le i te kena. E ui ina whai i langi le fo launga si o mato tama. Ai mato te osi a inga pea. Mato te manatu pea e mawalunga la mato ai o si o mato tama o lo iai taim nei. Ai tau wai. Ina iai se mea alofa whata waa. A kalameli tu iai le ite numia kena. Ma le whanau i amire mo lawa fionga le sui fufonga te patalai. Ma le whare tua. E lima se lau tala. Whaftai, ia. Foi mai so mato leo. Ngani nei. Tau ia. Iai pea le nganga o le atua i tono so tatou. Whawhai, whai ngā malo whawhai. Ia whawai le atua mea uma. Ia whai ui le atua. Ia manu malo wha le atua. So e fua ma ia manuia. Whaftai. Ia, malo whaftai. Ngai vai ngola fiafi. Whaftai fiu. Ia. Lau dua ngā duenga whai al ngai aso. Ma ko le awa ko a mangi ngon ngua i lunga au ngā wā koa le i malang. Pa pe ngā fo lau dua ngā duenga whai ngai a fiafi. Kako mafukanga mal whilo inga. La le ku maoa sa mako kala. Ia. Alo wha. O le wang wha ngase ia sunga kai fongo mare. Pa ia o le kako vaenga wha upwhai. Pa pe leo mako kala. Fiu. Ia. Wangana. Fiu pong fasio. O ngai. O fiu le kau kala. O le akari o fiu bafuki. O le ia alum whangau. Ia, lau whikarai ngā pula whanele. Suri mai ia ko inga bafuki ia fiu kuipala. Ia, o le anganga ngā. Ia, whapela o le mako kala. E whainkala ngā kanga malunga ainga. O le wa mai kala mai au. O le whaalo. Whaftai. Mo lau sunga. Ia lau. Ia, fiu pao. Ia, e whapenga fo yonga. Momori aku ke kusi le ia fai mame alofa. Whafkai. Kai lau whikarai ngā. Fiu malunga ainga ngai sa mosu. Malu vai no. Ia, e le mawhaia o ngai kikiri wa ai mara kilo hoi le sui kau wālo ngai. O le ngai e fioanga. E fioanga o kango mainga. Kua moa mangofa kua inga le whale akua. Ia, o le la momori aku le me alofa wha kau wālea. E ui ngai kiki. Ia, e kauangi. Kala masenge ai. Ia, ua mangakua kuri sui o le. Ngai ku malo, mara ngai ngu. Ia, le. Kala lea, anga le le kua le whamoe moe ngal vaenga whau whai. Ia kongi mangu. Wal whamoe moe o kako malo. Mangu ia le ngai a fiap. Mari lau. O sao esra ngi fu ofi na toma. Ia. O le ala kula yaku. Fia mon mole aku se me alofa. Isi o kama ia masinga lupe. Ma kesi masinga lupe. Ka meke o tuangifo. Me alofa. Mo i makou mar whangau. Whafkai rawa. Kai. Ia amua. Ia whaua mai areng. Ioi. Nau tarang. He sawa. Ke le aku wa ore kanga kai roa o le la au. Mari lau. Ia. Fiu. O le mea alofa leo ke kauri mainga. E kau wala mai le ainga sa rua mangwai. Swenki ma le ainga. I malai la. E a kau wala i le vaenga wha upu whai. Onga o le awala aku. Le fionga ia se umuri fasi koma. Kai. E kasi le afe kala. Kai la ngā lei la fionga ki a konkoinga. Kai lava, romang. Kei loa ua kako ko aire si ui. Mari lau. Fiu. Ia. Ho ke le kalango ai ke nge nga whango ri kai masa.
Ya, lau whaakongang. Ai o ke kalangoa i le mawainga. Pādia rau. Sau e alu malau whaasisinga lea. O le mea e ko ai le au au. O lou a inga le ngā. Aua, nge i afe se kua o le ala. Whaafkai. Ai fō lau i langi mā. O anga ngā le afi ni ngei. Ia rau. Wa ka kau ai di si ui. Mori le nganga whaafikai. Pādia. Le kua i le lao le lei. Le malosi. Whai eun ka kofisi le whai. Ia rau. Sila mio. Whekalainga ia sale au mua e maka ngofu whale lakai. Oi lau. Pe ia ngau ka ua le kei miu sola. Maka fo i fie wa ai le sao whamkuai. Oi lau. Karinga i fia longo le maunga i sa la whai. O wanga ngā wanga i riku malo. Poe maua. Kakala le ko whamare a vedi sao ngwanga le kai fofola le anga wakau. Au maia la ia. Ia lau. Au maia la ia. Ka ko whamui moi i le kua. E ngā lue lo nganga pa ia i le kumalo. Ko kofi mai kai ia sa mo. Pādia lau. Ia, ngā mako whapea lea. Paro whak. Kai. O le whai, whunga leo lau wanganga whekalai. Ko uma whia mako upu. Whaafkai o mua. E lima se lau kala. Whaafkai. Ia. Ua whamalof talai o mua. Saloa ua whai alo whonga ma whonga tamu moli o pa ia o le tūmalo. Ia. Paukukanga. E le manatu o lea ua mapu le to o le tautai o le namu. A wā lea sa e alo sua, le tai sua ma le tai o alo. Sa ule nono ia se ia afu lau whau tanganga. Lea ngai whainga tāo le tātou maftanga. Lie lau. E ai leo langona ia e moni lau whau tanganga. Wa tele atu wa au le tangata i lo wa au le la autulo. Leo wa sila atu le fionga le tai fono. Ia ma le pai o le vaenga whau pwhai. Wa moni a le upo le atu no. Wa i titi mea na whalongo iai. I mea wa wa ai e le so. Whau kukanga. O le asa e whalele. Ai mata no nofo matapua i le afionga le tai fono. Ai le ngata i lea o le mamalu o le vaenga whau pwhai. Ia lau. Amua. Ia. E le tau whaafuluina le pasina. Ia lau. O le New Sydney fo i le tau whaafonga ina. Wa e masani au te unga whaatupu, ma au te unga whaatamali, le anga i whainga tau o le tupu. Whaaftai au whaalolonga, o lea ua sila mio, o lea ua e whaasua, ma o lea ua e mama au. Wa malia le whangai lau, wa malia le papa le whaatolo ngā tama, wa malia le whangai lau. O upu ai masani ai, e wāwheloa inga o whale Upolu. E tala fulua, le anga i whaingatā. Le anga i whaingatā o Samoa, o le fue lave. Whapele o mua so mātou tala. E masani ale au whailaunga whapea. O upu ai Yesu, i lana tala inga i o nāu so. Ato o atua e anga le lei i ate outou, i a whamanuia. Whaftai. Wa vea ilo leo e whai mafafonga o le susunga le tai fono whapea le pa ia o le vaenga whau whai. Wa mai tauina sa tau sa ili ai sami. Sa tau sa ili tua vau. Sa tau sa ili si sifo masae. Ia lau. A wale a fionga le tai fono ma le vaenga whau whai. Whapea lea o lea tua e pule te tele. O lea tua i eila na sosia. O lea tua o whaamanuianga. Ia whaamanuia o tonu maota, o lawa, o tua pā, o mea ua whaangau ngauina, e re pa ia o le tūmalo, ona o le tātou mafutanga. Ia tau i whaatua se lau e lea tua. Ia iai manuia to tonu o le tātou tūmalo. Ai le ngata i lea o pa ia o le au whainga luenga lea tua. Whaafikai. Whapea lea au mua se tala. Le anga o lea o le a tātou tuli a lava apu. Ia lau. Le anga ua lofa foi ua saude fitua le tamaloa. Whapea lea. O le whaaloalo i le whaaloalo. Hai.
O lea ua mamau le fionga le taitaifono ma le vaenga whaupwhai a walo tātou laulua fisilwha. Whātamali o le tātou Itumalo e tasi le awhi tāla. Whawhitai. Tō wha le tātou Itumalo tasi le awhi tāla. O le mea lofa mo le tātou Itumalo tolu awhi tāla. Lima awhi tāla. Te tusi le atu atu yo au au wale tātou Itumalo. E ai nei mea alofa ia o vale vale alofa fo i mo nisi o tātou whanau. Alo ma whanau ia awa nisi o le tātou maftanga. Mea alofa mai la fionga ia Phil Vili Chang ma le whanau mai sini Australia mo le vaenga whaupwhai lima se lau tāla. Mea alofa ma la fionga vai a Vaitongo, Ronnie Chang, Tamasese, mai a Phil Vili Chang ma le whanau sini Australia lima se lau tāla. Aumua. Ia. O te loanga le avau wali liva lo foe lo tofia pai mai. Ai ai le langona pe ana o fai atu. O le au uma na e wha matafi lo tātou aso. O le ata se e le lo sa. O le a wha po po feu wha o le tane le anga e whaingata ia ua alofa atu lau ngaluenga. Whapelea lima se lau tāla lo lafo lea. Whawhitai. Oisa! Oisa! Ia. Wa fai me alofa mai la fionga al taitaifono. Lauli al mali etoa. Ma le falitua ma le nofo alo. Le sama tauanu. Misafoni. Ia ma le ainga. Lima se lau tāla. Whawhikai. Kengi nga sau. Ia. Fionga ia le asilongo vi. Ia wanga le mai la fionga ia lauli al mali etoa. Lima se lau tāla. Lau ftalenga pai pai. Le ngai whainga tau o ele sa e mua tāle ti a wale ne yaso ma tatou maftanga. No whapelea ia e le mawhai o na ngalo le tatou whawhale o polunga. Ia a wale lua vato tō ma umua. Ai. Le ngai whainga tau lau ftalenga. Le asa whawhea ngai ma le awhionga le taitaifono. A wale mo mori ngātu le tau sui whaalioli le awhionga ia vautongo. Whapelea lima se lau tāla. Ai. Ia au mua. Ia salo lea ua. Maia. Maia tātou whamui moe. Ia. He peia o ngā uwhai a kure kai miu sola. He le koe kau apa fo i kua. Ia. Ko umanga whaalavalo ko umo whamangi aku. Whaftai. Fo lau langi maa. Ka ko whamui moe la ia i le kua. Se lengi pa ia. Wa kau au ia ile vaenga fa ku fai wale afio angei malo fa fikai kau ile ku se wala fa fai ngofi maka ku ka kalo la ia mori o so ifu pe le upu ka malo ngwa ka swa fa ka malo le so ifu mo le ola le vaenga fa upu fai ka ko fa mo ile ku u ilang filifilinga ko kofi vangi kai le mamalu mau lunga le ku malo yo ku langa fa lupe ma ko kapwa ia ia maku yo maku faka ia mafaka kadi ile musunga lilo le nganga pa ia e ka kalo fo ile kumalo ile kuwa ia momori ia ile kuwa lo la ko soifua la le ma ia faile filifilinga i kofi ile musunga le nganga pa ia enge uminga wa ia a fa lava fo lo mako ko ia mangu tele ka ko kai mi ko ia ola ta fa pena no fa ia mua manuia fo ile afiafi ia ole ala fo atule ava noa le lausunga taitai sauninga e fai wina le tātou maftanga. Mai ropes. Le atu a mamana
sa matou atu i la uafio le amatainga o le nei mafutaga ma le fesilefaiga o matou toe afe atu le momoli atu le agaga faafetaitele ia te oe lo matou atua lou auai mai lou galue mai lou soasoani mai ua faamaeaina ai lenei mafutaga le matou tatalo mea uma o matou i faasoaʻi e lelei aso o moli ai le soifua e vaega faupufai o moli ai le soifua o lenei tumālo ae a sa moa i lana faiga filifiliga sa o maoli mea uma faatinoga o mea uma matou te faia pe ona iai lenei aso la foʻi atu o loʻi lauafia o le faataluina luga le ala laauia e auauona nei e maiso lenei tumālo malutia ma e sausauina le toto o Iesu Keriso taunua foʻi ma o tamalawa staimi foʻi faatofa o matou tagata moe ma malolo malutia i matou taeao ega le atua e momoli ai le soifua mo matou ona nei matou alafaʻi i liiga o lauafia ma le agaga faafetai toega o lenei aso au i manu mea uma i lo faatasimani afiafi faamagalo so matou a leu lo tatou vafeagai ai ono lo lava suafa Iesu amen amen Manuia se tasi mo sunga e whawhengainga, hip mai se whamanuia mo le sunga tai fono ma luenga whawhai, hip mai se whamanuia mo le tato i Itumalo, hip ia, so i fua mai o manuia